Bara bulan mangko ka babuah? Bara, Mak? 3 bulan, ya. 3 bulan baru babuah. Ado tipe manusia ko, tipe karambia. Sudah batanam bara mangko babuah? 8 tahun, 7 tahun, kan? Ado lo urang ko tipenyo tipe durian. Sudah batanam bara tahun mangko ka babuah? 10 tahun. Ya nak? 11 tahun, kan? Ado urang ko, Pak, tipenyo tipe kapunduang jantan. Paham, ah? Indak babuah doh. Baa nan cek awak ka maajaknyo ka surau, baa nan cek awak ka maajak ka mangaji, kok ka indak tu indaknyo doh. Ako lah kapunduang jantan tipe. Pi bosan ko kito maajak indak? Bosan ko kito maingek indak? Ingekan taruih. Ndak bisa minggu kini, minggu ka tibo gai. Ndak bisa minggu ka tibo, bulan bisuak gai. Ndak bisa bulan bisuak, tahun bisuak gai. Ah, bilo amuah takah tu di aja Nabi. Jadi kito kini ko, alhamdulillah, lah dapek dek kito nikmat iman tu. Alhamdulillah. Kemudian salawat besertakan salam indak lupo kito hadiahkan kapado pucuak pimpinan umat Islam sedunia. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Di dalam kitab Sirah Nabawiyah, silsilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai tajago kapado Nabi Adam alaihissalam. Siapa yang apa silsilah Rasulullah akan diberi oleh Allah anak-anak, cucu-cucu yang saleh. Lai dapek dek awak? Nah, ko nan alun tanyo ko Ngku Wak, Ngku Wak kan ado mah. Mintak ka inyo apa tu? Sebab takah tu cinto ka Nabi nyo. Takah tu mulia Nabi, silsilah tajago tu, Pak. Kok awak, paliang-paliang silsilah awak ndak bara tapa dio. Sia namo ayah awak? Uyuang Batuang. Ayah Uyuang Batuang sia? Abu Uyuang Lakok. Ayah Abu Uyuang Lakok ndak tantu lai tu doh. Tapi junjungan awak tu silsilahnyo sampai kapado urang partamo kali di muko bumi ko, itu Nabi Adam alaihissalam. Jadi, kato Rasulullah, daripado Sayyidina Ali karamallahu wajhah, "Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Urang yang pilik tu adolah apabilo disabuik namo ambo di sisinyo, kato Rasulullah, "falam yusalli alayya." Inyo ndak muah basalawaik ka ambo doh. Tu urang nan pilik tu, Pak. Jadi, kalau basalawaik kito samo-samo lu, baa nyo? Ha? Lai liang muah mak mairingan. Ah, ma nan dapek, tolong iringan yo. Ma nan indak dapek, mangari-ngari samuncuang kan takah-takah dapek lo takah. Iyo, ndak buliah ni. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana, ya, nantikan kami di kemudian hari. Suah jamaah. Tambuah lah. Tambuah. Ko sanak mambuek baju, bueklah baju langan panjang. Ko sanak mancari minantu, piliah minantu nan lai sumbayang. Jikok sanak mancari minantu, piliah minantu nan lai sumbayang. Lai tadanga? Baa sumbarang ji minantu, eh. Kini, Pak, yang ditanyoan kini a karajonyo. Polisi atau tentara? Kok karajo di rantau urang, lah karajo surang alun? Lah karajo surang nyo lah pencek kadek. Kok gurunyo lah PNS atau indak? Atu nan batanyo tu. Ah, sumbayang, nak sumbayang minantu nak jaleh. Patuiklah katiko lahia cucunyo bacari urang siak. Ndak labai, ndak ungku. Kadang-kadang lai datang ka awak ciek-ciek. Ngku, ngku, ngku. Ah, tu. Cucu awak lah lahia, ngku. Yo lahia, syukurlah tu. Kali salamaik je. Kali rancak-rancak je. Alhamdulillah salamaik je, ngku, syukurlah. Syukur yo syukur, ngku. Tapi sampai kini lo babangan anak tu ni. Jadi, Pak, ambo bajak ka masakik tu masanan, yo ungku nak mabangan. Awak, Pak, kalau azan ka masakik tu angek ati tu. Iyo, di surau azan dapek ciek lai. Rumah sakik sakali azan 50.000. Alah, iyo je nak urang tu sahari limo urang lah bara je. Nyo sabananyo ibu bapak, yang ayahnyo tadi mangko nak muah maabangan, karano di dalam lafaz azan tu ado parintah maajak sumbayang. Takah tu, kok diazanan di ayah ko? Hayya 'alas shalah. Oh nak oi, kok gadang ang isuak sumbayang yo nak. Kok dibuek di Allah nak ketek tu mangecek ko? Bisa? Bisa. Ayah nyuruah awak sumbayang, ayah nak sumbayang dah cana. Nah, tu ni takuik. Sabana kok maazanan anak tu pa balahia babatin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nak, kok gadang ang bisuak. Allah juo nan gadang. Baibo-iboan tu. Asyhadu an la ilaha illallah. Balambok-lambokan tu, Pak. Kok ka baranak jo ciek lai isuak, eh. Nah, Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertamo sakali, ndak lupo ambo bermohon kapado ibu bapak. Yang ambo hormati kapado alim ulama, duduak nan bacamin kitab, tagak basandi jo agamo, tahu di halal sarato haram, sah sarato batal. Kok nahu usah dietong, kok sarah usah dibilang, ilmu pekah mangih sakali. Umpamo suluah bendang dalam nagari, palito nyalo dalam kampuang, cahayo bak matoari, tarang alam kasamonyo. Salanjuiknyo, ambo hormati kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang. Ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Umpamo kayu gadang di tangah koto, kok ureknyo tampek baselo, mak, kok batangnyo tampek basanda, kok dahannyo tampek bagantuang, kok daun nan labek tampek balinduang dari kapanehan nan kagojangan. Salanjuiknyo, ambo hormati kapado wali nagari atau wali korong, ambo hormati kapado saluruh bapak-bapak, ibu-ibu, bundo kanduang. Kok auih mintak aia, kok litak ka tampek mintak makan. Limpapeh rumah nan gadang. Ambo hormati kapado para-para pemuda, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Parik paga dalam kampuang, palawan onjak urang di dalam nagari. Salanjuiknyo, ambo hormati kapado para-para pemudi sunting negara, Kalau di dalam Minangkabau disabuik ramo-ramo Minangkabau. Bakutiko mangko nampak, basamo mangko nyo bakalua, urang Galingaman mancaliak. Ko tipe, Pak, gadih Minangkabau. Bakutiko mangko nampak, basamo mangko nyo kalua, nan inyo jinak-jinak tangguang. Ko jadi kok gadih Minangkabau, ibu bapak, nampaknyo payah. Kok ado pangajian ilmu di dalam nagari, di musajik, baru nampak nak gadih Minangkabau tu. Bakutiko mangko nampak, basamo lo sarombuang kaluanyo kalau nak gadih Minangkabau. Kok anak gadih kini baa? Ndak tarago ado acara pangajian agamo, kadonyo kalua je. Bonda tigo-tigo kan, main cabe-cabean le tu. Kalau takah tu tipe nak gadih zaman kini, ibu bapak, itu ndak nak gadih Minangkabau. Ya, lah ilang Minangnyo tu mah. Tingga gadih. Ndak ambo nyabuik tu mah. Amak surang nyabuik tu. Ambo ndak sato-sato tu doh. Tapi di kampuang siko ndak ado doh, nak. Di kampuang jauah, di Manado. Salanjuiknyo, ibu bapak, ambo hormati kapado kito kaum muslimin wal muslimat pado umumnyo, pado khususnyo kito yang di dalam musala, yang disingkok dek atok, yang dipaga dek dindiang, yang ditahan dek lantai dari muko sampai ka lakang, dari nan ketek sampai nan gadang, dari nan gadih sampai nan bujang, dari nan alah tumbuah gigi sampai nan alun tumbuah gigi, dari nan masih nyalang sampai nan maakuak-akuak, ambo hormati sadolah. Sudah tu ambo manyusun jari sapuluah, manakuakan kapalo nan satu, macuang ka lutuik nan duo, minta maaf kapado ibu bapak. Di dalam ambo manyampaikan beko dek banyak ragu tibo, dek lamo lupo datang. Manusia basipaik kilap-kilapan. Lunak kecek ambo, kareh tibo di ibu bapak. Lain lubuak, lain ikannyo, Pak. Lain padang, lain ilalang. Singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu. Baa dek kito nan basamo? Batujuah nan balain. Baa dek kito lai sapakaik ka mamaafan ambo ko? Alhamdulillah, kuati ambo lagi sudah lai, Bang. Alah, lapeh maaf nyo lah, Pak. Sebab ambo nan indak cadiak pandai, alim bukan ulama tidak, pangalaman bintang-bintangan tahu sakadar jo manyimak. Sakalai ambiak ka Silendang, pambaok anak turun mandi ka Turap ka Tarawang. Jo adaik ambo mangapalang, jo sarak jauah sakali, alemu takurang-kurang. Dek maingek kato Rasul, "Balighu anni walau ayah," sampaikan kebenaran itu, aja urang babek baiak, sampaikan kebenaran walaupun satu ayat, kato Nabi. Iyo tu, Mak. Jadi, ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kan ndak paralu juo ambo perkenalan diri lai doh. Dulu ambo lah pernah je kamari mah ceramah. Lah lupo lah mah. Paralu lo perkenalan diri yo. Iko lambek mangaji. Jadilah namo ambo Megi Rizky. Jadi dek Megi ko arati ndak ado doh ko. Mangaji ka Pondok Pesantren Ringan-Ringan samo almarhum Syekh Haji Ali Imran bin Hasan. Di Lubuak Aluang tu. Diagiah tuka namo Muksir Rizki. Muksir. Rizki memperbanyak rezeki lai. Lah tamaik di situ diagiah gala Tuanku Imam Malin Nan Basa. Kok kampuang ambo di Pitalah, dakek. Suku ambo mah Jambak. Lai ado urang Jambak siko? Ndak ado urang. Suku ambo Jambak. Kok bantuak ambo, ko takah kuak, pas takah. Ndak kurang, ndak labiah, takah ko bana kah. Jadi, kok sobok di jalan nan mode ko, mode pa ambo tu mah, jan ragu lai. Ya, tu. Aku ambo lai jo dari golongan manusia. Ndak dari golongan jin ge doh ko. Ndak dari golongan malaikat lah dah. Ah, samo jo awaknyo. Ah, ka mak tanyo lai. Urang rumah, urang rumah lo ado lai. Masih jomblo. Alah, ibu bapak, ah, tu sekedar pengenalan. Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kini ko kito dalam rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mako dari itu, ibu bapak, carito Isra Mi'raj ko, kaji-kaji nan saisuak jo nyo. Nabinyo Nabi Muhammad jo nan ka ambo baco nyo. Parjalanannyo ka situ jo nyo. Beko nyo lalok di rumah Umi Ani jo nyo. Ndak talok di ambo maubah-ubah kaji baru doh. Eh, kok ado lo nan mangecek? Oh, Nabi taun patang jo liak. Hanyo pulang surang-surang je lah. Nabi Muhammad je, sabab ndak talok ambo maubah yo. Antah kok ka baubah jo Jokowi. Ah, Jokowi lo Isra Mi'raj, ya kan? Ah, ndak talok maubah itu doh. Ah, itu jo kajinyo. Ah, lai kamu mandanga ko? Lai. Jadilah. Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Isra dan Mi'raj ko adolah mukjizat Nabi kito, mukjizat junjuangan kito nan paliang gadang setelah Al-Quranul Karim. Setelah Al-Quranul Karim, mukjizat Nabi besar adolah Isra Mi'raj ko. Mako dari itu, ibu bapak, carito Isra Mi'raj ndak bisa doh. Seandainyo kito kamari mandanga kisah Isra Mi'raj, jo aka jo pai kamari, ndak bisa. Sebab carito Isra Mi'raj ndak ka masuak di aka awak doh, Mak. Ndak ka masuak di utak awak doh, Pak. Kalau jo utak jo manarimo, ndak ka masuak, ndak ka picayo dia tu. Mako dari itu, kok seandai mandanga pengajian Isra dan Mi'raj, harus dengan akal dan keimanan yang kuat, baru bisa awak manarimo tu mah. Iyo ndak? Iyo tu. Tu mangkonyo di dalam Al-Quran dikatokan awalnyo subhana. Banyak kalimah thayyibah nan lain ni, Mak. Banyak kalimah thayyibah nan lain ni, Mak. Allahu Akbar. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Bisa sajo ditukar dengan itu. Tetapi kenapa Allah tempatkan di situ dengan subhana? Mako dari itu, ibu bapak, perjalanan Nabi ko bekonyo banyak hal-hal yang ndak masuk aka di dalam. Hal-hal yang mentakjubkan, yang mencengangkan. Mako dari itu awalnya adalah subhana. Ha, tu mako awalnya subhana. Subhanallazi asra bi abdihi. Maha suci allazi yang memperjalankan hiyonyo allazi. Itu asra, Pak. Memperjalankan hiyonyo allazi. Aratinyo allazi itu Allah. Jadi Allah yang memperjalankan Nabi Muhammad ko. Ndak inyo jo pai surang-surang tu doh. Bi abdihi, dengan hambonyo Allah. A nan dikatokan hambo, batubuah kasa jo batubuah aluih. Jadi Nabi kito ko pai Isra Mi'raj jo tubuah-tubuah kasa, jo tubuah-tubuah aluih, basobok jo Allah. Harus kito yakini itu. Nyo ado lo, Pak, urang ndak picayo Isra Mi'raj Nabi ko. Nabi mimpi je nyo, cek nyo. Ado lo urang nan ngecek takah. A ko carito Isra Mi'raj. A ko nyo. Jadi, ibu bapak harus dengan keimanan yang kuat. Batua ko iyo, jo tubuah-tubuah kasa ko, kato badalil, hadis babisa. Jadi, diagiah contoh ibu bapak. Contohnyo, ambo dari Padang Panjang ka pai ka Padang. Pas ka pai ka Padang tu, ibu bapak, ado samuik nyo pengen ikuik lo. Kungku, ato, awak pai ciek, Ngku. Ka Padang tu di ma kau? Bialah dalam saku angku je lah. Ayo, Pak, pai lah, masuak. Ah, pai ambo jo oto ka Padang. Tibo di Padang, pai jam 6, tibo di Padang satangah 8. Tibo di Padang, bakato ka samuik, "Muik, kalua lah lai. Wak lah tibo di Padang." Dicaliaknyo kota Padang tu dek samuik mah. Tawayoi-wayoi samuik mancaliak. Iyo rancak Kota Padang, eh. Pas lah sudah nan ambo bali, pulang baliak, Muik, ambo ka pulang lai. Capek pulang awak lai. Ah, jadi ego, sambuik tu pulang lo jo ambo. Ya tu, ah, tibo lo di rumah, kiro jam 9-an. Sudah tu sambuik lah kalua dari saku. Inyo lah mota lo jo kawan di samo sambuik. Sambuik, tadi den tadi pagi pai ka Padang dia. Iyo rancak Kota Padang ko. Bilo iko pai, kecek kawannyo. Jam 6. Bilo pulang, ko jam 9 ko. Ah, gadang otak. Saketek ko kaki engkau, sapendek ko tubuah engkau, ka Padang tu baribu tahun mungkin alun ka sampai dek engkau lai doh. Nan pandapek, di pandapek awak sampai sambuik tadi? Batua sampainyo? Ai, inyo ndak inyo nan pai bajalan, inyo dibao. Mako itu Nabi kito Isra Mi'raj ko, ndak inyo nan pai Isra Mi'raj do, surang-surang inyo dibao Allah. Jadi, seandai ado lo urang ndak picayo dengan Isra Mi'raj Nabi ko, samo utak takah sambuik tu. Kareh anak. Ha? Sambuik ndak picayo tu mah, inyo ndak picayo lo. Nah, tu, jadi kito yakini dulu, carito Isra Mi'raj Nabi ko memang hal yang mentakjubkan di dalamnyo, banyak ndak masuk akal, harus tarimo dengan keyakinan awak. Ya dah. Mulai kito bacarito lai. Laki jam bara talok? Sampai sudah aja lah. Sampai subuah. Talok na di awak, di ambo nak talok dah. Kau suaro lah agak parau. Tadi malam ambo di Malalo lo. Dari tanggal 6 lai. Mari ari urangnyo karajo ai ko. Tapi nyo katuju jo maimbau. Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangko dari itu, dahulu junjungan kito Nabi Muhammad pernah berkato, "Man sami'a mi'raji, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Urang yang lai mandanga mi'rajku, kato Rasulullah, akan diampuni dosonyo nan alah tadahulu. Kok lai kito mandanga curito Isra Mi'raj Nabi ko, akan Allah ampuni doso awak. Sia urang ndak ka badoso maso iduiknyo? Apolagi dari awal baliak inyo sampai gaeknyo kadang badoso je nyo. Ndak pernah ka surau, ndak pernah sumbayang. Tapi tobaik kini, mandanga curito Isra Mi'raj, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi, akan diampuni Allah dosonyo nan alah tadahulu. Ko pamurahnyo kito jadi umaik Nabi ko, mandanga curito Mi'raj je nyo, ah, tapuih doso. Yo nah. Walaupun ujan-ujan saketek ari awak usaho jo tibo nah. Ya, walaupun dingin-dingin ari, walaupun takantuak-kantuak, tibo je. Ya, dingin tu kan takantuak ko namo nah. Kok jo ambo mangaji santai-santai je, mak, dosa tagang-tagang nah. Yang pantiang tibo lah. Kok ka basanda, basandalah. Kok ka maunjua, maunjualah. Kok ka lalok, laloklah. Kok ka pulang, bekolah. Dari Pitalah ambo gajan kamari 2 bulan ya lai. Nah, tu ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Curito Isra Mi'raj Nabi, babiji mangkonyo tumbuah, basabab mangko bakarano. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj bukannyo pai-pai sajo, ado sababnyo mangko di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado limo sababnyo, ibu bapak. Salah satunyo adolah menghibur hati Nabi. Pisang sasikek untuak Nabi, aratinyo pambujuak Nabi. Batu dibujuak Nabi ko, pado tahun ka-10 setelah kenabiannyo, maningga istri yang sangaik nyo cintoi, yaitu Sayyidah Khadijah. Bini nan sangaik nyo sayang, Pak. Bini yang sangaik nyo cinto. Sangaik ibonyo istri ko kapadonyo, doh. Sangaik sayangnyo bini ko kapado dirinyo doh. Pernah taingek dek Nabi, ibu bapak. Pernah beliau pulang dakwah, panek pulang badakwah. Pulang Nabi dakwah, dibukak pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Baa nyo junjuangan?" kecek Khadijah. "Lai ado urang masuak Islam?" "Iyo, alun namuah juo urang masuak Islam." "Iyo, basaba jolah junjuangan. Ajak jo saketek-saketek. Basaba-saba awak untuak badakwah tu." Dilatiah Nabi, ibu bapak, inyo babariang di pangkuan istrinyo. Babariang di pangkuan Khadijah dan talalok junjuangan awak. Junjuangan kito talalok yang Khadijah, dibelai-belainyo jangguik Nabi. Dibelai-belai jangguik junjuangannyo dan suaminyo ko. Kironyo manitiak aia mato Khadijah kanai muko junjuangan awak. Kanai muko junjuangan kito. Nabi jago dari laloknyo bakato kapado Khadijah, "Wahai Khadijah, dek a engkau manangih? Apokoh ibo ati engkau, arato engkau abih dalam Islam? Apokoh sadiah engkau manikah dengan ambo Muhammad?" Khadijah ko urang kayo, Mak. Urang kayo di nagari Makkah. "Ibo ko ati engkau manikah dengan ambo? Sadiah ko arato engkau abih untuak Islam?" Kato Nabi, a kecek Khadijah, "Indak doh junjuangan. Ndak ibo ati ambo nikah dengan engkau. Ndak sadiah gai ati ambo, arato ambo abih untuak Islam tu." "Tu dek a engkau manangih? Ambo caliak jangguik engkau lah putiah. Kok maningga engkau, sia nan ka managakan agamo Allah di muko bumi ko lai? Tu nan ambo tangihan. Tapi seandainyo ambo maningga dahulu dari engkau junjuangan, engkau akan badakwah mancari urang. Ambo dahulu maningga dari engkau. Silakan engkau gali kubua ambo, engkau rakik tulang milulang ambo untuak mancari urang yang engkau dakwahi. Melewati jurang yang dalam, melewati lautan yang luas, engkau bueklah jambatan dari tulang ambo." Takah tu sayangnyo Khadijah, Pak. Takah tu sayang bini ka awak. Cubolah, Pak, bini nan disayangi maningga. Baa nak buruak manuang dek tu. Cubolah ko indak. Kok ka babini lah, alun tantu dapek selok tu lai doh. Ah, ko Nabi itu yang maningga. Khadijah urang kayo, pamurah ka Islam, rajin basadakah. Aratonyo nyo sadakah untuak Islam. Takah tu Khadijah tu, Mak. Ah, kok Khadijah takah tu lai ado kini tu. Onde samerek urang kini. Oh, tadi ado kaji tantang sadakah. Bialah den sadakah cincin ameh ko kaji. Ado Khadijah nan takah tu. Oh, iyo, ado lah ya. Jauah lah ya. Ah, tu maningga tu ibu bapak. Manakah sadiah hati Nabi dengan manusiawinyo? Sadiah hati Nabi, ibu bapak. Sudah tu sabulan sudah maninggal istrinyo, maningga lo pamannyo. Dima Islam nan ka jaya, dima Islam nan ka aman, Abu Thalib tulang pungguang. Maningga lo pado tahun tu. Mangecek urang kafir Quraisy, Mak, ka Abu Thalib. "Oi Abu Thalib, ado anak engkau tu Muhammad cukaton ka inyo. Jan kambangan agamo ko, pacik jo agamo dinyo surang. Tolong sampaian ka inyo. Seandai amuah nyo mamacik agamo surang, a mintaknyo kami agiah. Mintak unto gadang, mintak domba gadang, mintak rumah gadang, mintak kendaraan gadang, mintak bini." Pokoknyo, a mintaknyo diagiah. Iyo, pailah Abu Thalib kapado junjuangan Nabi Muhammad. "Oi Muhammad, lah banyak pangaduan urang Makkah ka Apak nak. Bahasonyo jan engkau kambangan agamo lai, pakai jo surang. Kok engkau pakai agamo tu surang, a mintak engkau diagiahnyo." Nabi dek mandanga paman ngecek takah tu, ibo ati. "Wallah ya ammi, demi Allah, wahai paman, seandainyo urang Makkah tu malatakan matoari di tangan kanan ambo, bulan di tangan kiri ambo, untuak supayo ambo maningga dakwah ko, demi Allah, ndak ka ambo tinggaan doh. Sebelum Allah memenangkan agamo Islam, walaupun ambo mati dalam badakwah." Ibo ati Nabi, nyo pai je lai. Ah, kecek paman ko, mancaliak anak takah tu ibo yo. Mancaliak anak Muhammad takah tu, anak tibo yo Abu Thalib ko paman yo, apak tibo dinyo. Dunsanak ayah jo ayahnyo, dunsanak jo ayahnyo. Ha, tu. "Oi Muhammad, kini ko kambanglah agamo dek engkau, sumbarang ka mah ka engkau kambang. Sandai macam-macam urang kapia ka engkau beko, apak nan ka madoakan kau." Takah ko Abu Thalib ko. Kalau dari guru-guru nan Abu Thalib ko, kuah, nan kato e, dipaik mato barabeliang, ditokok kapalo badangkang, tahan basi, tahan pedang, tahan tombak. Yang paman Nabi ko. Tapi akhir ayat indak muah masuak Islam doh. Sungguah pun tahan basi, sungguah pun tahan pisau, tapi mati jo nyo. Iyo nak? Bara nak tahan apo nak lawa, kok ka mati tu? Mati jo nyo. Ah, mako tu ndak buliah sombong-sombong iduik di muko bumi. Ah, maningga paman tu. Maningga tu. Duo perisai Islam maningga tahun tu. Ibo ati Nabi, Pak. Mako dari itulah maningga duo perisai Islam. Sia partamo? Khadijah, urang kayo. Urang kayo di nagari Makkah. Di Makkah tu karajo urang mangaleh, minjam pokok ka Khadijah. Kok digaduah laki e, ndak dipinjamnyo pokok galeh. Ah, tu tabantu dakwah Nabi. Ah, pamannyo urang bagak. Macam-macam jo lah ngaduah Muhammad. Ha, langsuang ditangani je nyo. Urang kuaik di nagari Makkah. Kini duo perisai Islam tu lah maningga. Jadi urang kapia Makkah, kapia Quraisy, urang Makkah tu, waktu tu, tahun tu mamandang Nabi bak cando mamandang ijuak indak basaga, bak cando mamandang asam indak baraia, bak cando mamandang lurah indak babatu. Baa tu? Remeh jo pandang lai, lah randah pandang ka Nabi. Ndak ado cameh je lai. Rapek lah ibu bapak urang Makkah wakatu tu. Yo tu, patang Akaik malam Sinayan 27 Rajab. Rapek tu. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Qatadah, seluruhnyo rapek. Pokok sagalo abu tibo sadolah. Ya abu je lai. Datang, rapek di balai-balai. Iyo tu Abu Jahal kapalo gadang itu. Ah, kecek Abu Jahal, baa kito lai? Ka manga kito lai? Ka awak pangan Muhammad ko lai? Ah, ko, Pak, di nagari Makkah tajadi dulu. Ko sabalum Nabi Isra Mi'raj, ko kajadian. Manga kito lai? Kilonyo dalam bakumpua tu, ah, kecek Abu Jahal. Kok kito campakan Muhammad ko dari nagari Makkah, Pak? Diusia dari kampuang halaman, dibuang dari kampuang halaman, ibu bapak. Kironyo dalam rapek tu urang ado gaek-gaek surang duduak di ujuang-ujuang, mandanga rapek urang ko. Batunjuak tangan gaek tu. Ah, usul ciek. Ah, seandainyo Muhammad tu kalian campakan, inyo samo takah pucuak paranci. Di ma tacampak tumbuah, di ma tabuang iduik. Ah, tibo jo nyo kamari tu mah. Iyo lo mano, cek urang. Cek Abu Lahab, kok indak ka kito buang dah. Kito tangkok Muhammad, kito pasuangnyo. Kito kabek. Ah, dibantah lo dek gaek tu liak. Ah, tunggu dulu. Seandai Muhammad kalian kabek, inyo punyo malaikat. Disalamaik dek malaikaiknyo. Bangih Abu Jahal. Tiok usulnyo dibantah, tiok idenyo diindakan dek gaek ko, ah, kecek Abu Jahal, ibu bapak, "Oi, gaek, gaek sia?" Manyolo taruih. Tiok usul kami babantah. Ah, kecek gaek tu, ibu bapak, "Abu Jahal, inyiak dari inyiak ang tu, inyiak lo dari inyiak ang. Di ateh tu inyiak lo dari inyiak ang, inyiak lo dari inyiak ang, inyiak lo dari inyiak ang, pokok kapalo inyiak ang." Tuo den diang tu, Pak. Nan kecek gaek tu, Pak. Seandainyo kalian nak kami binasoan Muhammad, elok malam kini kalian bunuah Muhammad. Nan kato gaek tu. Kiro ibu bapak, nan gaek tadi tu, setan yang menyamar jadi urang gaek. Patuiklah tuo daripado inyiak Abu Jahal. Ah, jadi sapakaik kironyo. Setan lah maagiah ide ka Abu Jahal untuak mambunuah Muhammad di patang Akaik malam Sanayan. Ba, sapakaik kito bunuah Muhammad? Sapakaik. Ha, sanagari Makkah nyo mak sapakaik nak ka mambunuah Nabi. Bara jaheknyo tu niaik urang Makkah kapado junjuangan awak. Yolah, bubar rapek, yang Abu Jahal sudah rapek tu, bapak, nyo siapan pedang, pisau panjang, nyo asah satajam-tajamnyo. Sing, sing, sing. Satajam-tajamnyo, mak. Diasah. Diasah alun talok di Muhammad ni, Bang. Diasah liak. Sing, sing. Ah, diambiak rambuik, dijatuahan ka pisau tu. Jatuah rambuik ka pedang tu, putuih, jatuah je tu. Lah talok di Muhammad tu, mak. Disiapan. Sudah tu yang Abu Lahab, ha, disiapannyo, eh. Tombak nan nyo siapan. Lah sibuk lo sanjo tu mosoh tombak. Soh. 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 Ah, diosohnyo tombak, eh, Bapak. Ah, kok macam-macam Muhammad ko diantak je tombak tajam tu. Yang Abu Qatadah, ah, yang disiapannyo, nyo siapan tali. Tali panjang, macam-macam Muhammad beko dijarek jo tali ditanggok. Pedang yang tajam, tombak yang runciang, tali yang panjang, muaronyo kali junjuangan awak sadolah itu. Bara ka buruak niaik urang Makkah kapado Nabi awak tu. Patuik sajo kalau ayaik turun di nagari Makkah, bunyinyo, "Ya ayyuhan nas." Yo nak? Ado mak maco Quran tu, "Ya ayyuhan nas," awal-awal surek tu, tu tando di nagari Makkah turun itu. Tuhan maimbau, "Oi manusia." Takah tu jo manggia. Tapi kalau, "Ya ayyuhallazina amanu," oi urang-urang baiman, tu tando di nagari Madinah turun. Iyo tu. Lah latiah. Alun leh. Lah ibu bapak, lah siap sadolahnyo bakumpua urang Makkah wakatu tu, Pak. Alai. Diimbau tukang tanduang lai. Apo diimbau? Eh, tahu awak tukang tanduang? Ah, tu. Dukun lah nak, ambo dia awak kan nak. Imbau tukang tanduang. "Tukang tanduang," cek Abu Jahal. "Ayo, Pak Mujahid. Kini ko tolong caliak di ma Muhammad." Dicaliak di tukang tanduang, Pak. Inyo lah manjangka-jangka. Manuruik pandangan ambo, Muhammad kini arah ka rumah Abu Bakar, kawannyo. Nabi memang pai ka rumah Abu Bakar. "Assalamualaikum, Abu Bakar." "Waalaikumsalam." "Eh, engkau mah Muhammad. Dek a bajalan-jalan ko?" "Itulah ndak tantu doh. Ah, ambo pai lo lai lo." Ayo singgah sabanta, Abu Bakar, pai lo liak. Kapia Quraisy bakaja ka rumah Abu Bakar. Mangapuang rumah Abu Bakar. Langsuang dilokok pintu rumah Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, ado Muhammad di dalam?" Dibuka pintu dek Abu Bakar. Ndak ado doh. Tadi lai ado nyo masuak ka dalam, manjalang kalian tibo nyo lah kalua. Dari rumah Abu Bakar, Nabi kito pai ka rumah Fatimah, rumah anaknyo, si Fatimah. "Assalamualaikum, Fatimah." Dibuka pintu, dibilang, "Wih, ayah mah. Dek ayah ko bajalan-jalan malam?" "Antahlah, Fatimah. Rusuah jo ati ko, ibo jo ati. Tak apo nan ka tajadi, ambo ndak tahu." "Dek ayah, baibo ati tampaknyo, takana di amak ayah." Ya, amak maningga, eh, tahun tu. "Antahlah, Fatimah, yolah, ambo pai lo dulu." Ah, pai lo yo. Anan Abu Jahil maimbau tukang tanuang liak. "Tukang tanuang, dak sobok Muhammad doh. Cubo tanuang liak." Ha, ditanuang yo baliak. Dijangka lah, manjangka lah baliau. Ha, manuruik pandangan ambo, Muhammad langkah-langkahnyo mode ka rumah Fatimah mode. Iyo tapek dinyo ka malangkah Nabi tu. Tapi ndak sobok namo Muhammad tu. Takah ko kalau palangkah Muhammad. Kalau palangkah Muhammad takah tu. Iyo tahu tapi ndak sobok. Dek dukun tu lah. Tukang tanuang. Jadi, kok iyo kito nak mampalajari palangkah tu, palajari palangkah Muhammad. Iyo toh? Ah, ibu bapak, bakaja lo kapia Quraisy ka rumah Fatimah ko. Dek mandapek kaba tukang tanuang ko, Nabi di sinan, ah, dilokok dek kapia Quraisy rumah tu. "Fatimah, di ma apak kau?" Yo kapia Quraisy kareh nyo makan tu. "Di ma apak kau?" cek. Dibuka pintu dek Fatimah. "Tadi iyo lai ado ayah ambo dalam. Manjalang tuan-tuan tibo, nyo lah pai lo." Iyo ngariti urang Makkah. Ndak sobok-sobok. Dari rumah Fatimah, Nabi kito nyo pai ka rumah Ummiyah atau Siti Atikah, mandeh tibo dinyo. Mandeh, etek tibo dinyo. Dunsanak jo ayahnyo. Ah, pai ka rumah bako eh. Iyo, bako eh. Walaupun ambo urang Pitalah, baso Piaman tu tabaok-baok jo saketek. Alai awak gadang di sinan, eh. Ah, pai ka rumah bakonyo. Sudah tibo bapak tukang tanuang lah diimbau lo baliak dek Abu Jahal. "Hai tukang tanuang." "Iyo, Pak Abu Jahal." "Baa tu ang ndak dapek-dapek Muhammad? Baa palangkah ang?" "Iyolah, cubo caliak lu, Pak Abu Jahal." Dicaliak lah liak. Dibalah kunyik lai ko. Ndak talok je tu kunyik lai. Wah. Kok di rumah bakonyo ko ciek tatungkuik, ciek tatilantang. Wah, wah, ha, tatilantang kaduo dulang liak. Itu je tu. Ciek tatungkuik, ciek tatilantang, laki tatungkuik, tatilantang. Wah, ayo di rumah bako eh mah. Takah tu je. Dia kalau buang kunyik tu takah tu gue. Datang induak-induak, kadang-kadang amak-amak ko kan datang lo kongku eh. Ko, anak awak tasapu, ku baa caronyo ko. Diungku tu baa harinyo kalau minta ubek tu diagiah aja nyo tu. Ayolah, carilah kunyik. Ah, kunyik lai. Ungku ko lah dibalah lo kunyik. Balah kunyik, baa ko, angek badan iyo. Kama nyo main tadi? Tulah nyo main-main ka tangah aia tangah ari tadi. Tangah aia tangah ari tadi. Iyo, cubolah caliak lo. Iyo. Dibaco-baco lo ungku ko panjang. Padahal ayat kursi so tigo kali dibaconyo. Di mode panjangnyo amak tu lah tacangang. Ndak Fatihah ciek, ndak salawat ka tigo kali. Tu je ndak dapek dek awak je, yo dah. Baco dong ko tu kan. Diambuangnyo kok iyo tasapo, ciek tatungkuik, ciek tatilantang. Wah! Ha, tatungkuik, iyo langsuang basobok ah. Iyo tasapo mah. Jadi ko orang. Ka tangah aia main tadi. Iyo, ayo doh di tangah aia tasapo eh. Kalau ko, ungku kan agak panjang. Yo urang bi minta ubek. Atu takah tu caro. Sariaiknyo takah tu yo ko. Kunyik tu sariaiknyo tu. Ah, sudah tu congkok, ah, ko ambiak bareh kain putiah, masuak nan ciek, nan ciek ko campakan. Silangan dulu ka pasandiannyo, ah, buang nan ciek ko. Engko, iyo ko minuman ka inyo, ah, baruikan ka kapalonyo. Oh, jadi ngku, ah, nan amak-amak ko tu basadakah lo ko ngku, ah, sadakah agak 5.000. Lah saminggu sudah tu, datang amak ko liak. Ko, ndak cegak anak awak tu, ko angek jo nyo. Tu berang lo ngku lai. Nyo as-sadaqatu tadfa'ul, sadakah ko manulak bala. Sabananyo ndak kunyik tu doh, Pak, sadakah tu. Iyo amak sadakah 5.000 tu iyo lambek cegak eh. Cubo 1.000. Langsuang cegak tu. Inyo sabananyo, Mak, kito basanda jo ka hadis Nabi, as-sadaqatu tadfa'ul bala, sadakah tu manulak bala. Nah, tu sabananyo, hakikatnyo itu nyo. Pai se lah ka ungku tu, anak awak sakik, langsuang jo baniaik basadakah, manolak bala, picayo jo kato Nabi. Ku, wak basadakah ka ungku 1.000, dak ado mambuang-buang kunyik ungku tu dah. Manga mambuang kunyik, tarimo jo lah langsuang. Atuh, ko karajo e ko ambuang kunyik kan. Diambuang dek tukang tanuang tadi kunyik. Pak. Ha, Pak Puji, manuruik pandangan ambo, nyo ka rumah bako e. Baka aja lo mak Kapia Kores ka rumah Umi Ani. Nabi yo sadang bajalan ka situ tu. "Assalamualaikum, Mande." Dibuka dek Mande. "Ondeh, engkau mah Muhammad. Baa tu bajalan-jalan malam ko nak? Pasaran paneh. Urang main bunuah jo nyo. Urang main pancuang jo nyo, kok dapek waang dek urang kapia, mati ang dibunuah, putuih Islam kini ko juo. Dak takambang Islam eh." "Iyo Mande, badan latiah mah. Tah apo nan ka jadi, ndak tahu ambo doh Mande. Kini ko badan ambo yo latiah. Panek bana badan ambo mah Mande. Dari tanggal 6 ambo ceramah jo taruih. Latiah badan sabananyo." Ah, iyo tu, latiah bana Mande, siap alah kasua ambo ka lalok. Nabi ka lalok tu, disiapkan kasua di kamar dek Mande, ditutuik pintu dek Nabi, Pak. Ditutuik pintu, "Wa ufawwidu amri ilallah." Pak, ditutuik pintu. A hikmah di situ, Pak. Kito ado basariat bahakikaik. Syariatnyo Nabi manutuik pintu, hakikaiknyo disarahan Nabi abih kapado Allah. Atau tu hikmahnyo. Nak muah doh ditutuik sajo pintu, ndak disarahkan ka Allah, bisa masuak maliang. Iyo tu. Ah, kok disarahan sajo ka Allah, dikambangan sajo pintu, dibuka pintu, wak lalok lai, jankan ka maliang jo koncek-koncek masuak ka rumah. Cubo lagi ndak? Atu paralunyo basariat, bahakikaik ko kaji, Pak. Iyo nak, lalok Nabi lai. Nyo lalok ka kamar ibu bapak. Inyo kana-kana diri, nyo kura diri pulang puruak kapado asa, dikana diri nan sabana diri, lalok Nabi lai. Lamak lalok Nabi. Lamak lalok eh. Sudah tu ibu bapak, tibo Kapia Kures tadi ka rumah Umi Ani. Tibo ka rumah Umi Ani. Dikapuang rumah Umi Ani, Pak. Ko ka mancari Nabi, ko ndak sobok-sobok di tadi lah. Kini Nabi yo lalok di dalam lai. Tibo di rumah Umi Ani tu ndak lansuang doh dilokoknyo rumah Umi Ani tu doh. Ah, kecek nan tuo. "Oi, nan mudo, lokoklah pintu rumah Umi Ani tu, ah. Tokok," ceknyo. Ah, cek nan tuo, "Ko ndak talok dek ambo malokok doh, Pak. Kok den lokok pintu tu beko, Muhammad ado di lakang pintu, disipaknyo rusuak den, sudah kadang." Muhammad kalau lakek tangannyo, Pak, dalam satu sejarah, pernah Nabi ko kanai tangannyo ka urang kapia, mati lansuang. Ibo ati Nabi, walaupun kapia buluah-buluah dibunuah, kok Nabi ndak, urang kapia tu nak mati nyo doh. Masuak Islam andaknyo. Ndak sangajo tangan Nabi lakek. Ako nan dicameh ko. Ah, nan tuo lah malokok. Kan ndak ka lamo mati ni mah. Ah, cek nan tuo, Pak. Oh, yo ndak lo talok di den malokok pintu. Yo maramang lo bulu kuduak den. Nan tuo, nan mudo je lah. Yo indak den lah. Ado nan ka batunangan lai. Tulak batundo tu, malokok pintu rumah Umi Ani. Tulak batundo, Pak. Baa ko, nan tuo lah, nan mudo lah, lah tuo lah, nan mudo lah, tulak batundo. Ah, kecek Abu Jahal, "Wahai tukang tanuang." Ha, tibo tukang tanuang. "Iyo, Pak Abu Jahal. Kini ko lokok pintu rumah Umi Ani." Ah, kecek tukang tanuang, "Ambo tukang tanuang nyo, Pak, ndak tukang lokok doh. Ndak talok lo di ambo doh, Pak." Baa awak ko. Tapi awak ndak ka mambunuah Muhammad. Baa tu ndak ado talok malokok rumah Umi Ani ko. Babaliak kaji ka balakang lai, ibu bapak, di rumah Abu Bakar, ndak tarago manyuruah-nyuruah gai doh, lansuang didantangi rumah Abu Bakar. Di rumah Fatimah, ndak tarago manyuruah-nyuruah gai, lansuang dilokok rumah Fatimah. Di rumah Umi Ani, baa tu tulak batundo. Karano Muhammad ado di, nyato Muhammad di dalam. Hikmahnyo kok lai manyimpan Muhammad wak di diri, Pak. Insya Allah, ndak ado alam ka mambari bakeh doh. Ndak ado kapia Quraisy tu talok main tangan di ka awak tu doh. Kok lai sabana manyimpan Muhammad di diri. Tu hikmah tu. Bia padusi, bia laki-laki, manyimpan Muhammad di diri, salamaik iduik. Di sinan lo kito mangaji, ma yang Muhammad Rasul, ma Muhammad anak Abdullah, ma yang Nur Muhammad, ma yang Muhammad di diri. Duduak baiyo awak jo guru-guru awak. Iyo toh? Kalau Mi'raj di ko, ko masih Isra ko mah. Kalau jo ambo carito Isra Mi'raj lamo. Tapi kok talamo na ko igia jo kuok maninggi deh. Tu tando nyuruah sudah. Ndak ado kuok lah. Lah, sudah tu ibu bapak, dari rumah Umi Ani lah lalok lamak Nabi, urang kapia mangapuang jo di lua, nyo ndak talok doh, nyo lalok jo di lua, ma nan takalok, takalok juo. Ma nan jago, jago juo, ado tunggu di lua. Datang parintah daripado Allah ka malaikat Jibril, "Wahai Jibril, kini ko hamba-Ku sadang bersedih, kini ko Muhammad sadang baibo ati. Kini ko, wahai Jibrail, japuik Muhammad tu, hiburnyo. Bawoknyo ka sarugo, bawoknyo ka narako, bawoknyo ka langik partamo sampai katujuah, bawoknyo tarakhir mancaliak Ambo." Ko hiburan tu Nabi ko. Batamu jo Tuhan. Ah, tu kecek Allah. Bawonyo Isra Mi'raj, wahai Jibril, di jam 12 lewat tangah malam. Ndak ado surang alah nan urang nagari Makkah nan tahu dek doh. Iyo tu. Jadi, kito beko carito Mi'raj awak jam 12 lewat. Ya, kok ndak talok beko ambo sudah aja lah yo. Yo, Mi'raj. Kok Isra lagi carito kito samalam kini lo. Yo, baleh, baleh lah. Iyo. Kok yo ulang lo minggu isuak tapaso lo Ngku Ipin maundang babaliak. Lah, ibu bapak, iyolah malaikat Jibril, inyo lah bakaja-kaja ka sarugo, ibu bapak. Nyo lari ka sarugo. Ah, kecek Jibril ka malaikat panjago pintu sarugo. Wahai Ridwan, iyo ndak Ridwan? Ridwan, atau kini ko Ridwan parancak sarugo ko dari nan biaso. Bidadari suruah babadak, babadak. Batu takah tu, iyo, Muhammad ka singgah kamari. Ah, jadilah, lah sibuk bidadari babadak. Takah tu. Lain lo mantiak badah mamak kan. Karena anak gadih tu babadak kan lain lo mantiak, Pak. Ah, bidadari lah sibuk lo babadak. Ah, malaikat Jibril nyo tabang lo ka narako. Ah, kecek ka malaikat Malik, malaikat Malik. Ah, Jibril, kini ko tolong pasang seluruh azab di narako. Azab urang riba, azab urang maningga sumbayang, azab urang babuak, azab urang bajudi, pasang sadolahnyo, dan pagadang api narako dari nan biaso. Batu takah tu, sebab Muhammad ka singgah di siko. Malaikat Malik lah sibuk lo mampagadang api narako. Dipompa api narako. Sibuk lah mampagadang. Ah, sudah tu nyo tabang. Nyo pai ka muko bumi Jibril, ibu bapak, mancari Muhammad. Nyo caliak di muko bumi, ndak ado sobok Muhammad doh. Ata cangang, iko malaikat ko, batanyo ge lah saketek baa lai nak. Nyo lari je lah suang, diparintah Allah, ko sipaik malaikat. Malaikat ko disuruah Allah, itu je tu, Pak. Japuik, ah, japuik je tu. Ndak tantu takama ka dijapuik tu. Malaikat tu sipaik takah tu, Mak. Kok sujuik jo Allah tu, Mak. Sujuik jo taruih tu. Ndak bangkik-bangkik, indak makan-makan, ndak minum-minum, ndak karai-karai, dah. Takah tu jo taruih. Takah tu. Kok batasbiah jo lah, batasbiah jo taruih no. Aku japuik jo lah. Ayo kangkang-kangkang japuik. Tapi takama ka dijapuiknyo. Baliak kapado Allah. Ya Allah, ndak nampak Muhammad tu, ya Allah. Di ma nyo? Ah, baru diagiah tahu dek Allah, engkau pandang ka muko bumi, caliak tampek nan bacahayo manembak dari langik partamo di muko bumi sampai ka langik katujuah. Di sinan Muhammad. Ako cahayo. Dipandangnyo dek malaikat Jibril, ibu bapak, ka muko bumi. Nampak di nagari Makkah ado manembak cahayo sampai ka langik katujuah. Diiriangnyo dek malaikat Jibril. Batanang-tanang mairiang cahayo ko jan sampai ilang. Sampai langik katujuah, langik kaanam. Batanang-tanang, Pak, jan sampai ilang cahayo Muhammad ko. Iriangan cahayo tu batanang-tanang. Balambek-lambek, balambek-lambek. Tibo di muko bumi, tibo di rumah Umi Ani. Tap! Tantak malaikat Jibril katok rumah Umi Ani. Iyo tu tantak, tapi Nabi di rumah Umi Ani lalok. Ah, tantak malaikat Jibril katok rumah Umi Ani tu, prak. Dikupak atok rumah Umi Ani, pak, dicaliak Muhammad sadang lalok. Onde, yo gak cahayo Nabi ko sabana tarang. Ha, sampai manembak ka ateh, ha. Yo tarang cahayo Muhammad. Nabi sadang lalok. Patuik sajo ado syair-syair yang manyanjuang Nabi mah. Anta syamsun, anta badrun, anta nur fauqa nur, anta iksiru wa ghali, anta misbahus sudur. Ah, Muhammad, cahayo engkau tu labiah tarang daripado cahayo matoari, labiah tarang daripado cahayo bulan. Cahayo Muhammad tu cahayo di ateh cahayo tu lah. Saking tarangnyo, Mak. Yo tu. Sudah tu ibu bapak dijago Nabi awak. Yo, dijago Nabi. Dijago Nabi Muhammad. Engkau disuruh Allah untuk Isra Mi'raj. Jago, jago. Jago Nabi. Nabi sadang latiah, ibu bapak. Ah, kecek junjuangan awak, "Wahai Jibril, batanyo ambo ciek, Isra Mi'raj ko untuak sia ko? Kalau untuak ambo, isuak je lah. Badan sadang panek-panek. Batanyo ambo ciek, Isra Mi'raj ko untuak sia?" Ah, malaikat Jibril lah tacangang lo. Nyo disuruah manyapui je nyo. Aku batanyo lo, tak ado dijawab ko. Kecek Tuhan ko batanyo nyo ko, beko urang ado. Alah, baliak lah ka Tuhan. Ya Allah, Muhammad batanyo lo, ha. Untuak sia Isra Mi'raj ko? Kecekan ka Muhammad, Isra Mi'raj ko untuak umatnyo gadang faedahnyo. Banyak hikmah dalam perjalanan, lahia, batin, ilmunyo banyak. Disampaikan, Muhammad, Isra Mi'raj ko untuak umaik engkau. Ah, untuak umaik, capeklah. Pai kito langsuang. Kalau untuak umaik, Nabi ko bagageh. Yo, tapi ko untuak dirinyo, buatlah. Takah tu, Pak, sayang Nabi ka awak. Awak lai sayang ka Nabi? Patujuah nan malayan. Ambo tanyo, lai sayang ka Nabi? Ah, tando urang sayang ka Nabi, bacilalek iduang, eh. Itam kaniangnyo. Atau panjang jangguik, eh? Ndak, ndak itu sabana urang sayang doh. Urang sayang ka Nabi ko banyak sabuiknyo. Acok basalawat, Pak. Tu tando urang sayang. Dari hikayat pernah mengatakan, pernah seorang pemuda mimpi dengan Rasulullah. Rasulullah sedang berjalan dengan para sahabat di padang pasir. Pemuda ini mengejar Rasulullah dan berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, wahai Muhammad." Junjuangan awak ndak maingoh ka pemuda tu. Ndak ado mancaliak gitu. Taruih je nyo. Diambek untonyo dek pemuda. "Wahai junjuangan, wahai Muhammad, sudahkah, pernahkah ulama engkau mangatokan Nabi Muhammad itu labiah tahu jo umaiknyo daripado keluarga sendiri? Nabi Muhammad itu labiah jaleh sia umaiknyo dinyo daripado keluarganyo surang?" Ha, kecek Nabi, "Sadaqu." Lai batua iyo takah tu, memang itu tu. Ambo labiah jaleh di ambo, umaik ambo daripado keluarga ambo. Tu baa tu ndak tahu engkau jo ambo, cek pemuda tu. Ambo umaik engkau ko mah. Dalam mimpi pemuda tu, ibu bapak. Ah, cek Nabi, engkau ndak pernah basalawat ka ambo. Engkau pamaleh basalawat ka ambo. Sedangkan kenalku dengan umatku, bagaimano kadar selawatnyo kepadaku. Engkau salawat ka maleh. Tu mangko ndak tahu ambo jo wajah engkau. Tasintak pemuda ko, Mak, dari laloknyo. Manangih. Sudah tu nyo tintiang basalawat tiok malam. Sudah tu diagiah mimpi jo Nabi liak, baru diakui Nabi sabagai umaiknyo. Ako ndak camehan, Pak. Kok awak jo nan mangaku jadi umaik Nabi, Pak. Nabi ndak mangakui awak sabagai umaik tu. Ako ndak camehan. Yo tu, lai bara salawat Amak sahari? Ndak taituang doh, Ngku. Ndak taituang ko bisa duo, ndak basalawat. Atau dek banyak bana salawat. Ko yang ma yang ndak basalawaiknyo? Ambo agiah ibu bapak bijo ciek lemuah. Bijo, di siko bijo apo ado? Bijo jaguang. Banyak macam bijo siko nak. Kini ko bijo ko ndak pernah, jarang urang tahunyo, Pak. Jarang urang tahunyo, Mak, bijo ko. Iko lo ambo agiah tahunyo. Lai pengen Amak ko? Tanam dih. Lai amuah batanam? Kalau ambo caliak di siko ko urang rajin-rajin batanam ko, Mak. Jadi bijo ko namonyo bijo sajarakun nukut. Sajaratun nukut. A tu pohon pitih. Hah? Nio dak? Amak tanam tumbuah batang, di batang tu buahnyo pitih. Ah, tingga maambiak jo mak nyo. Maso saku lai. Maso saku bakaja-kaja ka bukik lai. Iyo ndak? Iyo. Ah, kok lai amuah batanam ambo agiah. Ibu bapak, sajaratun nuqud ko adolah bijo pohon uang yang bisa mamudahkan rasaki dalam kahidupan awak. A tu, salawaik ka Nabi dalam sahari tu 400 kali. Buliah jo nan tacangang tu, yo. Ado lo, Pak, ambo ceramah di satu musajik. Ambo tunjuak lo takah tu, salawaik dalam sahari tu 400 kali. Ui, banyaknyo lai. 400 kali tu basalawaik. Ah, banyak, tapi siko ni ndak ado tacangang. Yo, takajuik lai. Atau bara 400. Amo di salawaik ko, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, an-nabiyil ummi, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lai dapek? Lai. Kok ndak dapek an-nabiyil ummi tu ndak lah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tu jo lah, 400 kali. Cubo tu, Pak, salamo iduik ka dapek. Sampai mati ndak tingga-tingga. Deh, payah nah salamo iduik tu, Ngku. Usah lai. Ah, ndak nah. Salamo 40 ari ge cubo latiah lo. 40. Ndak tingga-tingga, ndak putuih-putuih. Lah awak amalan saminggu, ndak putuih-putuih doh. Kironyo putuih sahari, lupo maamalan sahari tu. Ulang lek etongan dari partamo. Lagi 40 ari. Buliah amalkan itu, apa amalan itu, cubo caliak baa rasaki wak sabalum maamalan, sudah maamalan, baa rasaki wak. Cubo. Iyo tu, lah jaleh tu. Alah jaleh. Ah, nama lain. Cubo, apo? Salawat ka Nabi bara 400 kali. Etong ya. Ndak talah kok 1000 bangku. Oh, rancak bana tu. Dek lah talah 1000 tu. Ah, 700 ku. Ah, buliah. Oh, 700 banyak bana. Ah, 500 bangku. Buliah. Kurang dari 400 ku. Jan ago-ago lah, itulah awak samo awak. Ndak dapek lai dah. Ndak dapek lai ago lai. Ya, 400 ka. Ah, buliah dicubo, Pak. Lah, tu nan kaji ke ko. Tabao amalan pulang ciek tu, ah. Iyo nak. Nan kaji bakato tagak nan tagak sabalum ambo tadi, apak awak tadi, Mak. Tanak nasi uwok lado ditunggu naknyo, Mak. Danga kaji rangkuah ka dado, a kana-kana sia sabananyo diri awak. Takato. Danga kaji ko. Tanak nasi uwok, manga lado tuka jo taruang gai. Tanak nasi uwok taruang, ditunggu nak nyo masak. Danga kaji baok bamanuang, nak nyo barubah sipaik awak. Sabalun danga kaji, pamaleh nyo basalawat. Sudah danga kaji, rajin nyo basalawat. Sabalun danga kaji bazikir ko pamaleh bana. Sabalun danga kaji, sudah danga kaji, rajin nyo bazikir. Sabalun danga kaji, pagunjiang ko murah bana. Sudah danga kaji, rajin bagu. Ndak ubah namo rumah, eh, batambah, makin disuntik, makin berang, eh. Ah, sudah danga kaji, ndak bagunjiang lai doh. Takah ko danga kaji ko. Jan sampai anak urang dari Sintoga rami di anak Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan sipaik takah tu juo. Yo toh? Ah, yo, Bapak. Lah, lai talok alai. Lah sudah tu, tu, bawa pulang salawat. Lah dijagoan Nabi, dibuka tu, dibaok Nabi ko turun kateh. Turun kateh. Ndak naiak kateh tu, turun kateh. Batua turun kateh. Ma yang dikatokan turun? Umaik jahiliah. Ndak ado tantu jo apo-apo. Dibaok turun kateh. Barati dibaok ka nan tinggi. Dari bawah dibaok turun kateh. Agamo ko, jahiliah ko dibaok kateh manjadi Islam. Islam agamo nan tinggi. Ah, tu hikmah. Baok kateh sudah tu dikatokan dek Allah, dibaok Nabi ko dek Jibril. Ah, kecek Allah, "Jibril, yang Muhammad tu baok Mi'raj jam 12 lewat. Jan sampai ado urang tahu." Ini jam bara ari? Ah, berarti alun buliah dibaok Mi'raj ni. Lai, Bapak, dilapehan Nabi katiko tu rundo di nagari Makkah duo urang. Sia tu? Ja'far dan Hamzah. Ja'far ko dunsanak ayah jo Nabi, Hamzah ko paman dek Nabi. Dibaok, "Oi Muhammad, bajalan malam engkau. Batua bajalan malam ko kau. Capek. Lalok jo kami." Dibaok lalok. Yo tu. Ah, lalok Nabi. Iko Hamzah, iko Ja'far. Nabi di tangah-tangah. Nabi di tangah-tangah ko, Mak. Ko. Madok Nabi ka Hamzah, mambulakang Nabi ka Ja'far. Ai hikmahnyo, ibu bapak, hormati nan tuo, sayang ka nan ketek. Tu hikmahnyo karajo Nabi tu. Sia yang ndak hormat ka nan tuo, ndak sayang ka nan ketek, malaisa minna, kato Nabi, ndak do daripado umaik ambo tu doh. Ko ibu bapak, ko kadang mamak diajak bacakak. Diajak mamak ka rumah, ditanganinyo mamak. Salapang tu peci gaek, tibo pas pulang lah sampik peci gaek tu. Bakantang-kantang kapalo kanai tinju dek kamanakan. Ayo tu, ako, dia tu ndak hormaik ka nan tuo. Kalau amak-amak ko dalam keluarga awak, ya, keluarga awak tu sia nan paling gadang tu? Ayah, amak, anak, sia nan paling gadang sanai? Sia? Ayah. Kan ayah. Sia yang paling gadang, ulang liak, sia nan paling gadang? Harus tahu lo, sia nan kau hormati. Dalam keluarga, ibu bapak, amak, sia nan paling gadang? Ah? Ayah. Apo nan gadang? Umua. Umua gadang, kadang umua ketek, tapi kewajibannyo sebagai kepala keluarga tu nan gadang. Harus kito hormati suami wak. Ya, dia tahu suami ko. Tahu laki wak. Jaleh-jaleh je, ya. Lai, Bapak, ah, sayang ka nan ketek, basayang awak ka nan ketek ko. Oh, sayang nan ketek, nasihati elok-elok, nan tuo tolong hormati, cek Nabi. Lah, datang malaikat Jibril, ya, ketua kancang je. Datang malaikat Jibril, diambiak Nabi ko dibaok lalok. Kan Nabi kan dibaok lalok, diambiak di malaikat Jibril, ya, Mak. Yang Hamzah ko tangannyo di ateh dado Nabi, di ateh dado Nabi, bahu Nabi ko. Dikapek Nabi tu. Kalau yang Ja'far, kaki dia letak di ateh kaki Nabi. Batua takah tu, macam-macam kapia ka nangkok Nabi ko, yang Nabi jan disesek. Kami ka manduan dulu. Ah, tu, tu. Angko takah tu aja. Jadi malaikat diambiaknyo tu dari bawah. Balambek-lambek digang itu. Jan sampai jago nan baduo. Balambek-lambek, batanang-tanang. Tap! Dapek Muhammad. Mano laloknyo takajik-kajuik kalau ngaji nyo. Mano mato aku, ah? Kajuik. Ado mangaji lo kapatang ko, yo adonyo makuak-kuak. Wah, ngajinyo laloknyo. Yo, pas urang lalok tagalak, kironyo nyo tajago, urang lah sudah galak. Anyo galak surang. Mancaliak urang ka sudah lah. Awak lah ampia tabasik galak di jamaah. Iko bayo iko makuak ko mah. Salah-salah sanduak beko. Ah, sudah tu lah dapek Muhammad. Anehnyo ibu bapak, yang Hamzah tadi tangannyo tetap jo tagak sampai subuah. Yang Ja'far tadi kakinyo tetap tangkek sampai subuah. Ah, raso ado jo Muhammad dipacik, padahal Nabi lah dibaok dek malaikat Jibril. Dari situ junjuangan kito dibaok ka Hijir Ismail, dakek Ka'bah. Di situlah dibalah dadonyo Nabi, di situlah dioperasi Nabi awak. Baa maoperasinyo ko? Yaitu syariatnyo dengan tunjuak malaikat Jibril, hakikaiknyo jo kulimah la ilaha illallah. Digoroh tu, Pak, dari siko sampai ka bawah. Jo kulimah. Beko kito kaji banyak saketek tentang kulimah. Kito kaji dulu bato dari siko bana digoroh. Bato ndak langsuang siko jo diambiak ati Nabi. Bato ndak dari siko. Ah, di situ tu hikmahnyo, jago-jago a nan ka dimakan. Iyo tu. Kabau gadang koroh-korohnyo, Pak. Yo goroh-goroh namo siko. Jawi gadang goroh-gorohnyo, Pak. Tapi mungkin ciek rumpuik nan masuaknyo. Manusia ndak sagadang jawi na goroh-gorohnyo tu. Tapi jo jawi-jawi tu masuak. Cubolah indak jo kabau-kabau tu masuak. Cubolah indak ni, Pak. Coba ayo. Mako dari itu Nabi mangatokan bana. Di siko ko banyak masuak di manusia. Yo toh, yang masam masuak, yang manih, yang amba, yang padeh, yang paik, bahkan jo semen-semen musajik. Masuak ajo tu. Yo, aspal-aspal masuak ajo je, Pak. Asa kalau masuak tu. Aku mangko jago anak dari siko. Aratinyo yang haram nan ka awak makan, tolong sariang bana. Kok iyo kito ka sampai ka Tuhan? Nabi Isra Mi'raj, kito pun Isra Mi'raj. Beko dikaji di ma Mi'raj kito naiak awak ko. Ha, iko dikaji di ma Isra awak ko. Isra kito di muko bumi, bajalan di muko bumi ko. Tolong jago yang ka dimakan. Beko hati tolong barasiah. Ha, tu, balam laweh bapadang leba jo lah iduik ko. Ah, tu, yang haram jan dimakan. Kok nan haram-haram mutlak mungkin lah banyak kito ilang, Pak. Haram mutlak tu ko, kan ndak ado di siko urang nan manggulai gulai kapalo baruak, nan mambuek pangek ula, randang mancik. Batua galah, Mak. Batua namuah, Mak, manggulai tu. Batua namuah. Ha? Alah tahu tu. Kan lah tahu awak nan haram. Yo nak? Lah jaleh. Tu haram mutlak. Di ma banyak awak kanai? Yaitu di sababnyo lai, Pak. Di ma, Mak? Nyo halal, tapi dek sabab karajo awak, bisa nan halal tu manjadi haram. Contohnyo daun kunyik. Daun kunyik tu halal atau haram? Tapi dek sabab bacilok, ha, pulang sumbayang 40 lo tu. Tapi ndak malas. Oh. Amak di Manado tu, ha, jauah. Amak-amak di siko ko ndak ado nan mancilok. Siko ko ndak ado nan mancilok. Atau baa caronyo dek ko? Yo mintak. Ko kalau mangaji fikih takah tu, jaleh ka tu, mintak. Piak. Ha tu, den mintak daun kunyik kau salai yo. Eh, salai tu bamintak lo tu, ambiak je lah. Ah, baru ambiak duo. Ambiak duo lai. Mintak ciek, ambiak duo lai. Berarti halal ciek, haram ciek. Ko barageng duo ko. Mintak ciek, ambiak tigo kan. Halal ciek, haram ciek, Mak. Jaleh-jaleh kalau tentang fikih ko. Mintak ciek, ciek. Mintak duo, duo. Kecuali wak mintak, mintak daun kunyik di. Nah, buliah tu, urang ambiak. Ambiak sado-sado lah, eh. Ikaja, no ado tu. Ah, tu kaji fikih tu. Ya, Mak, takah tu caronyo lai deh. Beko kan daun kunyik ka babuek lo ka gulai. Beko ati kumuah nyo tu. Haram. Pulang amak sumbayang, kironyo pas tibo di jalan jatuah durian. Batinggan baambiak. Ah, kan langsuang baambiak aja ya, jujur aja ya. Ayo, encak jujur tu. Ya, baambiak. Yo ndak ado, ambiak lah. Ambiak lah. Tapi bawa ka urang punyonyo. Piak, durian ko jatuah ciek nampak tadi ah. Ha, den bawa pulang deh. Ambiak je lah ciek tu. Ha, dah dinyo tu dibawa lah pulang lah tu. Tapi kok tempang jaweknyo, tangah lo kok tempang jaweknyo kok. Piak, durian ko jatuah ciek, den bawa pulang deh. Oh, iyo dapek di kau, eh. Aden dari pagi manyunyian ndak dapek-dapek. Bawa je pulang tu. Tu tando ndak buliah inyo kalau takah tu mode jaweknyo. Harus arif kito di Minangkabau ko. Ah, manjadi darah dagiang. Nan apak-apak cubo mau tanyo ciek. Teh talua tu, Pak, pado dasarnyo halal atau haram? Ambo apak-apak mangamanyo. Apak-apak, teh talua tu pado dasarnyo halal atau haram? Halal, tapi dek sabab sia kalah mambayia, kalah tahu. Lah tahu. Lah jaleh ko dek apak-apak ko, lah jaleh ni zaman nan haram. Kok kalah mambayia nyo teh talua tu haram jadinyo tu. Maka tu, haram-haram saketek kan ndak baa tu. Ado lo yang ngecek. Haram-haram saketek ni ndak angko. Baa tu haram-haram saketek ndak. Kalau di ambo, kaji yang ambo tarimo salamo ko, ha, yang haram bia saketek, bia banyak, pado haramnyo samo. Samo haram. Manjadi darah dagiang di batang tubuah. Baa tu takah tu. Yo ado lo ngkunyo mangecek ko. Ado lo ngku e. Kadang ngku ko kan macam-macam. Pati jo sobok di kitab nan ko nah. Ado ulama su' nan ko nah. Ulama jahek ado. Baa tu takah tu. Iyo, pareman ko madon makan basamo di surau, Pak. Nyo madon makan basamo di surau. Sudah tu dibaok nasi dari rumah surang-surang, dibaok ka surau. Sudah tu ado maco luruih, maco-maco masiak dibali di pareman, digoreng. Ado pareman surang, ditangguaknyo ikan loi, ikan larangan sikua. Dipanggang, eh. Panggang lamak-lamak. Dibantangan nasi pakai daun, lah maco luruih, maco masiak. Ah, lauak panggang, ah, lado saketek. Lah, lah, ah, jago nungku tu leh, jak nungku tu makan samo-samo. Manunggu. Ah, sabalum makan tu aja pemuda tu, kungku. Ah, yang nasi ko, ko, lai lah lagu mangko. Ko dari rumah kami bawa ko. Kok maco luruih nan masiak ko, maco masiak ko, nan ketek-ketek ko. Ako ka kadai sano babali tadi ko. Halal ko mah. Pi kok kan loi panggang tu ko, atu yo haram tu ko. Perlu buat sano babuka tadi tu mah. Ah, jadi, yang lauak masiak tu jan ko makan deh. Alah, makan, makan lai, makan lai, makan masam-masam. Ungku ribu jati makan jo lauak masiak. Urang macam lapiak tangan ikan panggang. Dia ndak tahan lai ko, Pak. Bakupiak saketek, cubo saketek, dicubo saketek. Haram tu, Ngku. Haram-haram saketek nak ka baa. Atau kaji nan dipacik tu, bapacik arek ganggam taguah tu. Ado dari ungku lo kajinyo ko mah, aji haram-haram saketek dah, ado. Padahal takah tu model dapek. Ako, haram, Pak. Kok pataruahan tu, bia saketek, bia banyak, manjadilah dagiang di batang tubuah awak. Iyo ndak? Yang mama ambo ko kalau ka pasa di ma suka, Bang? Ama? Oh, ka Padang Lua banyak, ya. Jadi, ambo agiah contoh awak ka Padang Lua, diagiahnyo dek suami awak lanjo sakali sapakan 300. Sudah tu, contohnyo tu, ha. Ah, sudah tu minggu bisuak, ndak ado angin, ndak ado ujan ge doh, diagiahnyo 3 juta. Ah, batanyo tu aniang jenyeh. Hah? Batanyoan. Ah, batanyoan tu, Mak. Baa caro Mak nanyoan? Siko bauda. Bauda siko. Uda, dari ma dapek pitih sabanyak ko, Da? Yo, karajo Uda ka paraknyo. Kok ado kok ka maojek lo karajo Udanyo, pitih sabanyak ko bagiah. Kok dari nan haram bagiah makan kami, bialah indak, eh. Yo, ambiak lah Uda pitih ko surang. Tolong tarang dari ma dapek pitih sabanyak ko. Anok jo lah kau, nomor nan ampek angko tu kalua. Kalua nomor ampek angko tu dah. Awak tadi malam mimpi lo mah. Yo, iyo, yo, duo lai. Ah, samo jo laki bini. Ah, nyo pasang beteh. Ayo tu, ah, kok jago pak yang haram. Ah, tolong jago nan ka dimakan. Sainggonyo Nabi bakato, "Ma nabata minal haram, fannaru aula biha," kato junjuangan awak. Ah, sajo nan datang daripado nan haram, narako nan pantas untuaknyo. Oh, nan haram. Ah, jago tu, Ibu Bapak. Lai paham tu? Lai. Sudah tu dibalah dah ati Nabi lai di malaikat. Dikaluan ati Nabi, dicuci samo aia talago Zamzam. Lah sabarasiah tu dicuci ati Nabi. Kumuah ko ati Nabi? Indak. Pagunjiang lo Nabi? Indak. Pasakik ati Nabi maso iduik? Indak. Sungguahpun ati Nabi dibarasiahan, hakikatnyo manyuruah umaik ko. Kok iyo ka mi'raj ka Tuhan barasiahan ati dulu. Ha, tu, ha, dibarasiahan ati Nabi tu. Kok awak baa? Ati awak lah barasiah. Ragu baru. Nan sampik ati, nan busuak, nan lapang, nan rusuah, nan gadang, nan kanai, ha, kanai ati. Mangkonyo, Pak, dijadikan tubuah kito salapan dek Allah, ampek di lua, ampek di dalam. Ma nan ampek di lua? Urek, kulik, tulang, dagiang. Ma nan ampek di dalam? Hati, jantuang, rabu, buah pungguang. Tu tubuah nan salapan tu. Rajonyo, Pak, hati. Iyo ndak? Pantas sajo urang tuo kito dulu mangatoan kama ko piak pai sakolah, Mak. Ati-ati di jalan yo, Nak. Kok di rantau anak awak? Oi nak, waang di rantau urang ati-ati yo. Dak ado urang tuo kito dulu sisuak mangatoan doh, buah-buah pungguang di jalan yo. Dak ado. Kan ado tarang ati kan. Batu ati tu. Iyo jago ati tu kalau bajalan. Barasiah ati, Pak. Dak sampik ati awak doh. Dak dendam ati doh. Dak jahek jo ati ko ka urang doh. Ah, jago ati. Ko indak, urang mambuek teh, urang mambali teh, pi paruiknyo nan sakik. Urang mambali oto baru, giginyo nan sakik. Tetangga mambuek rumah baru, nyo pai ka rumah sakik. "Pak Doktor, ukua tensi ambo, Pak Doktor." Diukua dek doktor. "Dih, 200 tensi mamak. Baa capek ko naiaknyo ko? Biasonyo bara?" "Biaso 110 nyo." "Baa capek naiaknyo?" "Iyo, tetangga ambo buek rumah baru." Tando ati indak barasiah. Yo tu, jago ati, Pak. Lah barasiah, lah dibarasiahan ati Nabi, sudah tu dibuang darah itam di dakek diri Nabi. Allah lah duduak di arasan kursi, di kapalo jantuang Muhammad badiri, di pangka jantuang ado sabuku darah mati, tampeknyo itu di serambi kiri, di situ pulo Abu Jahil badiri. Baparang jo Muhammad di tubuah ini. Kok kalah Muhammad di paparangan tadi, nagari Makkah dimakan api. Kok manang Muhammad, anggoto lah suci, suci anggoto samo sakali, masuak sarugo kampuang nan rami. Akonyo. Jadi, tu nyo darah itam tadi tu. Babuang dek Nabi tu, Pak. Dakek jantuang ko ado darah itam, Pak, sabalah kiri. Ado darah itam tu. Ah, nek dak dipakai dek awak tu doh. Bancuan lo tu. Tu baa caronyo ko? Ka pai lo kami ka rumah sakik untuak mambuangan tu. Dak taka tu doh. Jan pai ka rumah sakik. Kok pai lo mak ka doktor, eh. Ku balah dado ago ko. Buang darah itam, yo, ado darah itam. Pado sakik ati jo iduik di muko bumi ko. Dak paralu. Itu tu tibo di awak ampadu, Pak. Ampadu tu jankan ka ilang, eh. Ratak jo saketek mah jadinyo sakik kuniang di awak. Iyo ndak? Kok sakik kuniang ko baa dek, Pak? Mato kuniang, kulik, kuku, buang aia ketek, buang aia gadang, atu lah kuniang bana. Tu kuniang bana. Jan dibuang-buang tu lai. Jan dioperasi lah awak buang, jan lai. Bakapeh iduang dia mah, Pak. Jadi, baa caronyo ko mailangan tu? Iyo, dihancuakan, dihilangkan sacaro hakikaiknyo, dihancuan jo kulimah la ilaha illallah. Urang yang batahliah tu, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mamacah tu, diantakan ka situ. Goyak tu, tampek jontak bagai jontak setan, istana setan tu ancuan di diri awak tu. Jo kulimah. Jo kulimah la ilaha illallah jan macam-macam. Kuaik tu kulimah tu mah, Bang. Iyo ndak? Isinan kaputusannyo sadoalahnyo. Atu dio ancuan la ilaha illallah. Atu baisi geliang urang tu sabananyo. Ado kajinyo tu. Batu diyoan, a nan digeliangan, a nan ditetapan, ado kajinyo. Yo tu. Jan geliang urang geliang awak lah. Urang geliang talianyo geliang. Yo tu. Pindah baa ajo doh, lai samo jo urang, nah. Beda, beda jo urang. Atu nan payah, bageliang je lu. Katanyo kongku isi geliang tu ko. Yo nak, isi geliang urang bataliah tu batua mangguak-angguak tu nyo ko. Tanyo tu. Yang diindaknyo tu. Alo nan diiyonyo kamari tu, tu. Tanyo. Tu, ancuan tu, tu, Pak. Tu mangko ndak ado bajaharan zikir tu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ndak ado doh. Ko kadang lah payah ungkunyo maja untuak bazikir, hanyo manamui je di lakang. Manamiang je nyo. Kadang lah payah ungku tu maco tu, sudah sumbayang kan diajak tu. Ungku tu mangko dijaharannyo sumbayang tu supayo amuah maikuikan tu. Tu mangko dijaharannyo. Ikuikan lah. Takah ko mambaco di sudah sumbayang, baco ko, baco iko. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Iriangan tu, subhanallah, subhanallah. Ko ado lo manamuik jo, yo lah diajan manamuik jo. Ado lo tu amak-amak nyo, indak di siko doh. Di Manado. Yo, iyolah ambo suruah, mak irianglah taliah tu ndak ko. Awak zikir awak diam-diam maniang-niang je nyo. Lambek-lambek je nyo. Kiro awak cibuakan lai sudah. Kironyo nyo pupuan lalok. Bunyi karuah nyo tu. Apa? Tu mangko indak baa tu bagariak ni adat. Hilang ngantuak gitu. Ado tu, Pak. Bacolah subhanallah, Mak, jo. Yo jadi nah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ah, ndak salasai baconyo kan? Ah, ndak salasai jadi kalau bajaharan. Subhanallah, nan awak suruah, subhanallah, nan ditintiang. Apolagi lah kulimah la ilaha illallah ndak dipasihan dek ko. Ako payah mangucap katiko mati. Tu, ko payahnyo indak, Pak. Kadang ditunjuakan doa tu, "Allahumma inni qad hadaitu." Allahumma inni kama kadaitu. Lain jiwaknyo, lain jiwaknyo tu. Yo, paling kue kadang lah gaek ko payah nak kue. Japa ujuang, ilang pangka. Dapek pangka, ilang ujuang. Lai dapek pangka jo ujuang, di tangah-tangah lupo. Iyo nah. Itu nan payah. Bialah pacik jo dah salawat tadi ka payah nan apo doa. Iyo nah, salawat tadi kan ndak lupo-lupo tu lah. Lupo-lupo lo salawat tadi ndak sumbayang lah mati tu doh. Lah, di ma tadi tu? Patuik tibo ka sinan carito, eh. Oh, tantang mancuan tu, eh. Jo kulimah la ilaha dibaco tu. Ha, ancuan. Ha, sudah tu jo kulimah la ilaha illallah, apa? Jo kulimah bana. Batua jo kulimah tu bisa cabiak dinyo. Sebab kulimah tu dahsyat ilmunyo, Pak. La ilaha illallah ilmunyo dalam. Dagang ka pulang itu tompangan. Dunia akhirat itu pegangan. Kok lapeh dari situ kito karam. Bajalan dak tantu akan tanduan. La ilaha illallah kulimah daimun. Itulah tali ka tampek bapacik. Talinyo panjang, tak pauik bapauik, sangkutan kuat, sangkuik basangkuik. Banyak ilmu, Pak. Banyak saketeknyo pengen tahu, Pak. Ilmu la ilaha illallah ko. Patu bamano, Pak, ambo batanyo mah. Urang batanyo, ambo ni diam. Pengen tahu, Pak, ndak, jawab. Pengen tahu. Iyo kan jaleh lo. Ambo batanyo tadi tu. Bukan manyampai kaji. Kok sampai-sampai kaji ndak danga aja doh. Kok ambo batanyo nyo ano je ya. Pengen tahu, Pak, ndak? Tu jamiah, Pak. Basantiang kurah apa-apa, eh. Tu lah basabuik kaji kurah tu lo kok. Kok basabuik kaji kurah ilang lah itu mah, ndak tantu ke dipanggia lah itu doh. Ilang je tu, ndak tantu urang kalau dikurah tu mah ndak abih sia je lai. Kalau lah kaji kurah, abih ko sampai kaji kurah tu mah tu. Katiko mi'raj. Ya, ko ditalok. Nah, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kini ko kito bahas tetek tentang kulimah ko, Pak. Tentang kulimah. Kini kito kali bisa mambaco itu tu. La ilaha, bisa mambaco sadoalah itu. Jadi urang nan mambaco kulimah la ilaha illallah, ibu bapak, ado tigo tingkeknyo urang ko. Partamo, urang mubtadi. Ah, urang mubtadi ko adolah urang yang baru-baru baraja. Kulimah nan inyo baco tetap la ilaha illallah. Tapi paham ka dirinyo, indak ado Tuhan salain Allah. Ko arati dinyo. Berarti ibu bapak, nan Allah, Allah, nan inyo, inyo. Ndak ado hubuannyo Tuhan satiok lah. Ndak ado sangkuik satiok lah. Nan Allah, Allah, nan inyo, inyo. Aku urang nan partamo ko mah. Yang kaduo, yaitu urang mutawasit. Urang yang partengahan ilmunyo. Kulimah nan nyo baco tetap tadanga di awak ko la ilaha illallah. Tapi paham ka dirinyo, indak ado nan disambah salain Allah. Ako lah agak ado hubuannyo saketek ko. Ha tu, sambah manyambah. Urang nan katigo, urang muntahi, urang nan lah sampai ilmunyo. Kulimah nan nyo baco tetap la ilaha illallah. Tapi paham ka dirinyo di urang nan tinggi ko, indak ado nan nyato salain Allah. Indak nan sampai wak tingkek katigo, indak nah. Ah, tingkek kaduo, ai. Ya. Jan sampai beko kito. Ado hikayat, Mak, seorang ustad. Ustad ko nyo punyo beo. Beo ko diasuah bibianyo jo intan. Diajan dek ustad ko, beo ko, Mak, mambaco la ilaha illallah. Pandai. Iyo ndak? Pandai beo ko baco la ilaha illallah. Payuak ka rumah ustad tu, "Assalamualaikum, Ustad." Ah, beo tu tagaik di muko rumahnyo. Ah, beo tu nan manjawab tu, "La ilaha illallah." "Assalamualaikum," je, "La ilaha illallah," je. Itu je dapeknyo. Kancang jo gas Honda di muko rumah ustad tu, mang, takajuik beo tu. "La ilaha illallah." Setek-setek, "La ilaha illallah." Setek-setek, "La ilaha illallah." Kan ado lah awak nan takah tu. Panek mandaki, "La ilaha illallah." Yo tu. Mada nak, "La ilaha illallah" tu mada nang nak. Yo tu. Buruak nan nak, "La ilaha illallah," batu buruak nak kau sia urang kampuang kakau. Ko rancak bana nak. La ilaha illallah, baganti sakali saminggu jo laki, eh. Iyo nah. Ah, setek-setek la ilaha illallah. Setek-setek. Aduh, lo awak nan takah beo tu. Ah, sudah tu, ibu bapak, beo ko. Pas ustad tu ka meja makan, kuciang dilompeknyo beo ko langsuang. Ditangkok dek kuciang. Pak! Lakek gigi kuciang kalianyo. Beo ko langsuang mati tampak di ustad tu. Ah, dibaco ke beo ko. Keok, keok, keok. Ah, keok dibaco. Tacangang ustad tu. Yo tu. Tacangang sampai ndak ka surau lai. Baa tu ndak ka surau, Ustad? Iyo, baa ka ka surau, buruang mati. Buruang, kalau lah buruang mati, yo buruang kacintaannyo mati. Pamenan tu bana nan mati. Iyo tu, ha, mati. Onde Ustad, sikua beo 1000 gantinyo isuak. Dibalian isuak. Iyo, 1000 ganti, tapi beo nan sikua ko bisa mambaco la ilaha illallah. Nan ambo tacangang bana, ndak nyangko ambo doh. Katiko iduiknyo setek-setek la ilaha illallah dibaco beo ko, tapi katiko matinyo tu keok nan dibaco. Ha, ko, dek a dek apak tu. Karano ustaz ko maajan mambaco sajonyo. Apo? Banyak lo baconyo pado ustaz tu lai. Tapi ka matinyo keok jo dibaco. Ndak la ilaha illallah. Mako itu, buruang beo hanyo bisa mambaco, ndak saketek alah gai nyo mangaji tentang paham la ilaha illallah. Tu jo sabab. Jadi awak ko sekedar mambaco jo nyo, takuiknyo beko mak kok ka mati kok keok lo nan tabaco. Jadi kito kaji banyak saketeknyo. Partamo, kulimah la ilaha illallah tu, Pak, nyo ado tabagi ampek. La ilaha illa Allah. Kulimah syariat, kulimah tarikaik, kulimah hakikaik, kulimah makrifat. Ampek tu, Pak. Ampek pacah la ilaha illallah, ampek lo asa tubuah awak nan kasa, api, aia, angin, tanah asa tubuah nan kasa. Ampek, ampek lo kalakuan awak dalam sumbayang. Nyo ado pataliannyo tu. Tagak, sujuik, rukuak, sujuik, duduak. Iyo dak? Ampek lo kalakuan. Ampek lo kato dalam Minangkabau. Ampek kato mandaki, kato manurun, kato malereang, kato mandata. Kok sakik-sakik saketek awak, ampek lo ubeknyo. Cikupai, cikarau, citawa, cidingin. Harus tahu di nan ampek, Pak. Atu ubek je lah itu. Ah, tahu di nan ampek. Ah, tu isinyo ko nan kulimah nan ampek tadi. Partamo lah, piil dek Allah, tubuah nan kasa tibo di awak, jatuah di kulimah la. Asma dek Allah, tubuah nan batin tibo di awak, jatuah di kulimah ilaha. Sifat dek Allah, nyawo tibo di awak, jatuah di kulimah illa. Zat dek Allah, rasio tibo di awak, jatuah di kulimah Allah. Baru sempurna kulimah la ilaha. Ado nan kasa, ado nan aluih. Kito ka basobok jo zat yang ma nan aluih, tantu jo nan aluih kito. Di dalam kulimah ado nan kasa, ado nan aluih. Ka mati wak harus bisa wak manyisihannyo tu. Ni paham, Mak? Mamak kadang kaji tu nyo leh aje. Nah, apak lai tacangang jak kaji ko, jarang lai tunjuak urang ka apak. Iyo nah. Ambo baigih aje nyo. Ndak basuruak-suruak aje dek ambo. Atau mangko ambo pamurah je. Ado amak ko nan nambah aje ni. Dicimeeh je gaji tu, yo. Tabilo lo jo tamu dio gaji tu, yo. Dicimeeh je, Mak. Tentang kulimah ditunjuak urang. Alah, ilah, ilah. Ah. Iyolah. Mak alai badan panik yang tu, kan. Iyolah. Jadi, Bapak, lah dibarasiahan ati Nabi, lah samparono suci ati Nabi, alah barasiah ati Nabi. Tu kalimat pertanyaan tu mah, jawab lah. Alah barasiah ati Nabi. Alah barasiah ati Nabi. Alah barasiah ati awak. Oh, pede mangecek lah. Ayo, kok alun barasiah ati awak, barasiah lah. Ye, baraja, yo barasiah. Lah barasiah ati Nabi, dicari kendaraan Nabi lu kok. 27 Rajab, mi'rajnyo Nabi, naiak ka ateh aras kurisi. Datang parintah dari Ilahi, mambawa burak ka bumi ini. Nah, tu kendaraan Nabi. Didendangan. Nak lamak lalo tu situ. Ya, ha, cari kendaraan Nabi ni, Mak. Burak kendaraan Nabi untuak samerek ko, ko. Burak. Bato, pai Jibril ka sarugo. Burak ko di dalam sarugo adonyo. Baribu burak dalam sarugo, Mak. Batabang-tabang ilia mudiak dalam sarugo. Baribu tu. Ah, dalam sakian ribu burak, burak ko binatang. Saekor burak, ah, ado sikua burak. Duduak tu ujuang-ujuang, bamanuang-manuang jo surang. Iyo tu bamanuang-manuang, badan kusuik mansek, bulu ndak salasai tu. Badan kuruih, cirik mato balemak-lemak, aia iduang baleak-leak, ndak salasai burak ni sikua tu mah. Ah, kecek Jibril, bato burak, sasanang ko di sarugo, bato takah ko engkau. Bato Jibril, salamo ko tatulih Muhammad Rasulullah di kaniang ambo, Jibril. Yang Muhammad ko ndak tantu ambo sia doh. Kini ko ambo rindu bana ka Muhammad ko. Pengen basuo ambo, Jibril, jo Muhammad. Tu mangko kuruih ko ambo ko mah, Jibril. Cinta terpendam dek ko mah, Jibril. Jadi ko cinta terpendam mah kuruih lo ni mah. Cinto nai burak ko nak ka batamu jo Nabi. Ah, keceknyo dek malaikat Jibril, pucuak dicinto ulam tibo, sumua digali aia datang. Kini ko tapek bana engkau ka manjadi kendaraan Muhammad untuak Isra Mi'raj. Wai, mandanga takah tu sanang atinyo, kambang gadang. Nyo kambang sayoknyo, ha? Nyo gadang badan ko liak. Nyo rancak sarancaknyo burak tu lah. Mandanga dek ka batamu jo burak mamutuih tali jantuang. Burak binatang mamutuih tali jantuang nak ka batamu jo Nabi. Konon lo kok manusia. Kok ado di antaro awak ndak rindu ka Nabi, ayo randah lo daripado burak gitu mah. Ye, ado di amalan cerai ko. Ha, lian buah amalan. Amalan supayo mimpi jo Nabi. Baa tu, sumbayang duo rakaat manjalang ka lalok. Niaiknyo sumbayang mutlak sajo. Sumbayang sunaik biaso sajo, sumbayang sunaik. Solat mutlak. Ayaiknyo rakaat partamo sudah maco Al-Fatihah, baco ayat kursi dan Qul huwallah 15 kali. Rakaat kaduo takah itu, baco Al-Fatihah, baco ayat kursi, Qul huwallah 15 kali. Sudah tu tintiang salawat sabanyak-banyaknyo. Sudah sumbayang badoa ka batamu jo Nabi, tintiang salawat sabanyak-banyaknyo. Nabi Muhammad tu iduik. Tiok namo yo sabuik tu nyo tasintak nyo tu. Yeh, atu amalan cek tu. Bawa pulang. Raso untuang yo batamu jo Nabi. Walaupun dalam mimpi. Kok dalam mimpi bak basobok jo Nabi, tu sabana itu mah ndak duto itu doh. Yo sabana Nabi nan masuak dalam mimpi tu. Yo, Mak. Lah latiah awak. Lah sudah lai. Saketek lai. Saketek lai, eh. Yo lai, ibu bapak. Alah tibo burak. Iyolah Jibril, ambo turun jo engkau. Turun Jibril jo burak. Burak basanang-sanang turun. Sudah maninggi, inyo marandah. Sudah marandah, inyo ka sampiang, inyo ka bawah. Tibo di nagari Makkah. Tibo di nagari Makkah, lah tibo di dakek Muhammad, Pak. Burak tadi bakuliliang-kuliliang jo lo. Sabab alun pernah subo Nabi lai, tasia urang bawah. Hanyo bagadang-gadang ati, heran malaikat Jibril mancaliak. Heran, ati tibo dakek Muhammad, bakuliliang-kuliliang je lai. Diariak dek Jibril. "Woi, burak! Ndak tarati! Iko Muhammad, Pak." Lah di adapan iko, "Eh, iko Muhammad." Oh, tang, diam je lah. Dicaliak bana Muhammad. Ha, burak sakali ariak je, langsuang manjingangak langsuang. Awak lah sakali ariak je. Eh, ha, dicaliaknyo Nabi, Pak, tapi ndak tapandang wajah Nabi, ndak talok mamandek, saking gadangnyo cahayo Muhammad. Hanyo sampai lihia Nabi. Lah, dilacak burak, ibu bapak, batua burak dilacak, iyo, binatang dilacak, Nabi di ateh burak. Jadi awak ado lo burak awak, atu napasu. Lacak napasu tu. Jan sampai awak nan dilacak napasu. Yo tu, awak lo nan dilacak burak ko. Jan sampai awak dilacak burak tu. Awak ado napasu, Pak. Ado aka awak. Yo, kalau malaikat, inyo ado aka sajo, nyo napasu ndak ado tu. Kalau binatang, napasu se nyo. Aka indak, caliaklah ka pasa tu, kalau ado bendi, rami urang pakai sarawa, santai se nyo. Aka ndak ado nyo doh. Napasu se nyo. Di awak ado kaduonyo, Pak. Elok-elok. Ha, seandainyo napasu juo ka mukonyo, berarti randah awak pado binatang. Tapi lai terkendalikan napasu ko dek awak, tinggi darajat awak dari malaikat. Ah, tu. Kito manusia mulia. Ah, tu, singkek carito, kito pacapek sajo. Eh, indak beko ilang ciek-ciek lai. Lah, sudah tu dari Makkah tu nyo maloncek ibu bapak ka Thaibah. Thaibah ko 450 kilo perjalanan biaso. Adek burak sakali ambua nyo. Bah! Tibo di Thaibah. Bara kancang tu mah. Kancang burak ko. Ah, sudah tu sumbayang Nabi duo rakaat. Sumbayang Nabi duo rakaat, sudah sumbayang batanyo Nabi ka malaikat Jibril, "Wahai Jibril, di ma ko?" "Iko namonyo Thaibah, Madinah. Di siko engkau ka dikubuan bisuak." Nan kecek malaikat, tu mah batua kuburan Nabi di Madinah. Yo kan? Atu, di siko engkau ka dikubuan. Ah, hikmah di sinan ti, ibu bapak, loncek partamo. Ka ma awak bajalan, kana iduik ka mati. Ah, tu hikmah. Kana pandan pakuburan. Kalau masalah mati, mak, malaikat mauik indak tangguang-tangguang, mumbang jatuah ka lapo ja. Nan tuo mati, nan mudo, nan kayo mati, nan bansaik, nan kuaik mati, nan lamah. Ah, ndak tantu doh sia nan ka dulu tu. Bisa jadi dulu amak mati, ambo kudian. Atau labiah adianyo ambo kudian, amak dulu. Samo je ya. Oh. Artinyo, sia sajo dek malaikat mauik kok tibo waktunyo tu, dapek lah tu. Ya tu, apolagi awak kini ko, lah tuo-tuo ko. Ari patang mantari turun, awan ibarat merah sago, malam nan indak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai singkek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang. Ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Balasia bunyi cabiak kapan, badarun aia pamandian, dikocong dikabek limo, cukuik sakali aia bungo. Kini ko diarak ka surau, dibariangkan tibo di surau, mairiang sumbayang ampek takbir. Sudah di surau dibaok ka pandan pakuburan, di sinan mayik diiriangkan, tanah sakapa ka pangalang. Di sinan baru takana iduik ka mati tu. Yo ndak? Iyo ndak? Tu gunonyo amal. Ndak tahu-tahu doh. Mano tahu bisuak. Ye, dapek kaba di kito, di amak nan manyanda di dindiang tu lah mati. Ajan caliak jariah tu contoh ni, no. Ajan lah macam macam jariah. Ya. Itu contoh je, no. Mau tahu bisuak kan? Di amak nan di dindiang tu manyanda lah mati. Ah, kecek kawan, onde ndak patuik tu doh. Tadi malam masih bagalak-galak jo jawak lai. Ah, kan cegah tu biaso tu. Ndak patuik tu. Di ma latak ndak patuiknyo? Yo tu. Kini bagalak-galaknyo, bisuak matinyo. Yo ndak? Yang ndak patuik tu baa? Hah? Yang ndak patuik tu ibu bapak, tadi siang matinyo, ah, kini bagalak-galak jawak sudah. Hah? Ati ndak patuik tu dah. Patuik yo mak, walaupun ndak galak-galak kini. Ah, patuik je. Ah, ingek tu. Mati tu tolong diingek. Lai jaleh. Ingek iduik ka mati. Lah, lai alai Jibril lah sudah Nabi sumbayang, ah, palangkah kaduo dari Thaibah ka Madian. Madian ko sajar Musa. Di siko Musa dikaja-kaja oleh Firaun. Istirahat Musa sabanta. Dek panek dikaja Firaun, laknatullah. Di situ sajar Musa. Sumbayang lo Nabi duo rakaat. Sudah sumbayang lah, Mak, Mak, kito barangkek baliak. Dari Thaibah, baik Nabi sakali loncek jo burak, tibo di Thaibah, Madian, ka Bukik Tur Sina. Di ma tu sumbayang Nabi duo rakaat? Di ma ko, Mamak? Iko Bukik Tur Sina. Di bukik tampek Nabi Musa bakato-kato jo Allah. Ah, tu. Sudah sumbayang duo Nabi duo rakaat, naiak lai Mamak. Kito bajalan, pajalanan jauah lai. Yo tu. Ah, maloncek lo Nabi tibo di Baitul Lahmi. Di ma ko sumbayang Nabi duo rakaat? Di ma ko, Jibril? Iko ko di tampek waktu Isa, di zaman Nabi Isa, pasaran paneh. Baitul Lahmi. Tiok baranti, tiok sumbayang, tiok baranti, tiok sumbayang, tiok baranti, tiok sumbayang. Barana payah iduik mancari pitih, yang sumbayang jan tingga. Iyo, Mak? Iyo. Kan lai sapakaik awak masuak naraka, masuak sarugo sajo lah. Iyo, kan lai sapakaik awak masuak sarugo sajo lah nyo. Iyo, bana. Ndak ado rencana ka singgah sabanta ka narako, nampak? Iyo, yo, pengen ka sarugo. Jadi, lai pengen ka sarugo, cubo sapakaik. Lai pengen ka sarugo sadolahnyo? Walaupun sumbayang tingga. Harus sumbayang tiang, yang namuah lo. Sumbayang tiang. Yo, Bapak, atu tu, Nabi tiok baranti, tiok sumbayang. Kini ko kito baliak ka balakang lai, Pak. Baa caro baliak ka balakang? Di Thaibah, pandan pakuburan. Di sinan tanah tu. Hikmahnyo, tanah. Dari Thaibah ka Madian. Sajar Musa, di sinan aia hikmah tu, Pak. Dari Sajar Musa ka Bukik Tursina, di situ angin hikmah tu. Dari Bukik Tursina ka Baitul Lahmi, di sinan tu hikmahnyo api. Ko iyo kito ka Mi'raj, Pak, dalam sumbayang tampek Mi'raj. Yeh, awak Mi'raj di ma tampeknyo? Dalam sumbayang. Kecek Nabi apo? "As-salatu mi'rajul mu'min." Awak ado lo tampek Mi'raj, yo. Awak Mi'raj dalam sumbayang. Awak batamu mancaliak Allah bisa di dalam sumbayang. Tapi kok iyo ka Mi'raj, tolong yang ampek ko jan dipakai. Api, tanah, aia, angin, api. Ndak dibawa-bawa tu doh dalam Mi'raj. Tinggal. Dek Nabi ditinggalnyo. Nah, tu, kalau kaji ka dalam, kurah diri tu. Tanah indak tanah dahulu doh, Mak, malainkan aia dahulu. Aia indak aia dahulunyo, malainkan angin dahulunyo. Angin bukannyo angin dahulunyo, malainkan api dahulu. Buliah kito cubo. Latakan sajo galeh ko, taruih di rumah awak, salamo-lamonyo tu, bara bulan, beko ado tanah dalam tu. Ujilah. Ah, mangko dari itu, daripado tanah, asalnyo aia. Angin, aia ko dari ma asalnyo? Angin. Buliah ambuih juo lah tangan taruih. Tibo aia. Yo tu, ambo lambek-lambek, jan baludahan. Di ludah tu tatonggok aia nyo. Apo iyo? Ah, barangin, dingin, dingin, dingin. Ah, beko tabik. Ah, angin ko asalnyo dari api. Buliah Mak cubo, tibo di parak, wak iduikan api unggun, cubo caliak batang-batang di ateh. Mangarik biaso dak? Ah, tando dari api tarabiknyo angin tu. Atakah tu kurah tu. Kurah, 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 langsuang ilang tubuah nan kasah. Yo tu, atu saparuah kaji kurah tadi dia tu. Yo. Ado urang bagiah kaji kurah ka amak-amak di tampek satu majelis, Pak. Kironyo ilang je langsuang dalam mangaji tu. Diamanyo langsuang di amak ko kaji kurah. Ilang je langsuang. Lu sudah mangaji, ilang je ciek-ciek. Sangko kok maamalan kaji kurah, kironyo pulang, yo. Ndak tantu je ilang itu. Lah lapang je nampak. Oh, asik mangaji, ilang je, ndak nampak je ilang je. Aduh, lah. Aduh, lah. Lah, ibu bapak, sumbayang. Tu tadi sumbayang. Dari Baitul Lahmi ka Masjidil Aqsa, nampak di Nabi 17 pamandangan. 15 buruak, duo nan eloknyo. Kok disabuikan 15 sadolah ndak cukuik wakatu doh, Bang. Yo, mungkin manyumpah mak ka ambo lai. Ah, nan elok, partamo ciek, nampak dek Nabi. Ah, nan nampak urang yang manyabik padi, disabiknyo padi, Mak. Kirolah kan tumbuah liak. Ah, kan tahu ah tu. Disabiknyo siko, tumbuah lo liak. Bakato Muhammad, "Sia ko Jibril, takah ko bana rasaki urang ko?" Itu umaik engkau di dunia nan rajin basadakah. Apo? Rajin basadakah, rasaki wak tibo dari mama deh. Kato Allah dalam Al-Quran, kito ndak ka mancapai kebaikan sebelum kito sedekahkan apo nan kito cintoi. Iyo nak, ko ado dalam Quran. Baa tu mukasuik ko, ma sayang amak pitih 5.000 pado 10? Ah, sadakahan 10 tu. Ma sayang pitih 10 pado 20? Ah, sayang sadakahan 20. Ma sayang pitih 20 pado 50? Sayang 20. Oh, iyo takapik ka pelna. Iyo, ado aia tu salah tu, Bang. Iyo tu, heran lah caliak urang tu kan. Katujunyo pitih 20 pado 50. Ma sayang pitih 20 pado 50? Ah, sadakahan 50. Iyo tu. Ah, takah tu, yang mustahil firman Nabi. Ah, firman Allah tu. Oi, bala ungku mah, dipasonyo sadakah je. Atau indak lo dipaso lo. Baliak kito ka hadis Nabi, kato Rasulullah, "Bersedekahlah kalian, bara sanggup kalian. Mastata'tum, bara sanggup." Nah, kan indak dipaso gitu lo. Ndak talok dek awak 5.000, ndak lah. 10.000 ai. Ndak talok 10.000, ndak nah. 20.000 ai. Bara talok awak. Atau bara talok. Gadang awak sadakahan, gadang lo baliaknyo. Saketek awak sadakahan, pasti saketek lo baliaknyo, Mak. 50 awak basadakahan, gadang baliak tu. Bajuta baliak ka awak. Yo tu? Ha, tu. Tagantuang di awak. Ni capek gunyo kok dapek kok tantang kaji sadakah ko langsuang jalan ka tidiangnyo. Indak lupo deh. Indak lupo deh kok kaji ko. Ayo tagak tu caronyo tu ko. Indak paning lah sampai kaji tu lupo tu. Hanyo pas kaji sadakah ko langsuang je jalan ka tidiang. Sadang angek-angek tu yo, Mak, yo. Ka tidiang nyo ko lupo kaji ka lai. Nah, jadi, yang Nabi awak, katiko Mi'raj, Isra Mi'raj, ibu bapak, itu nampak dinyo nan eloknyo. Sia tu, urang rasakinyo banyak, ndak tantu di mati bonyo doh. Dek a tu, dek acok basadakahnyo, Mak. Acok basadakah, rajin basadakah. Awak kan ndak yakin basadakah tu. Kecek awak pitih nan sadakah tu abih pitih awak, kecek awak. Sabananyo banyak baleh baliaknyo tu awak ndak manyadari doh. Ha, tu tu. Awak kini kan indak. Dibukak puro, dicaliak, oh, ni pitih 100. Kurang dah tu dia. Diguncang lah liak. Kalua 50. Kalua liak. Ha, kalua 10. Ibunyo tibo rokok, untuak sarapan isuak sajo. Ah. Bukak liak, alun, tapi 5.000, alun juo lai. Ha, tibo 2.000. Oh, ni kareh pitihnyo. Bah, cari nan caia-caia pitih tu. Alah, pitih-pitih layu-layu. Sadakah. Yo lah, lah basadakah lo tadi. Tapi ko baliaknyo pengen gadang lo tu. Aku urang awak ko makan ndak? Makan ndak lamang. Bali ndak pelo. Ah, itulah jalan katidiang. Iya, jadi aja lah. Pengen gadang, oh, 10.000 tu lah sadang elok tu baliak. Iyo. Tapi kok 1.000 je. Ah, baliak saketek, dak kanyang ge mak baliak tu. Sabananyo baliak ka mak tu. 1.000 wak baliakan. 1.000 wak sadakahan, 10 kali lipek baliak. 10 kali. Kok 10.000, bara lo baliaknyo tu. Yo ndak? Ayo nyo sarah di awak je. Tapi lah basampai tadi mah. Kan dari paso dah. Ado kecek Nabi, "Mastata'tum," bara sanggup. Kecek Allah, kok awak sadakahan bara nan awak cinto, itu nan labiah elok. Manga mamulancik nai kambo. Iyo, ndak ado bapaso. Tapi ambo manyampaian kaji. Takah tu nyo. Satah. Iyo. Lah, ha, itu ibu bapak. Ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah tu, a sobok dek Nabi lai, nan buruak ciek, mak. A nan buruak ko, nampak dek Nabi urang mamacah-macah kapalo. Dipacah kapalo, pak, cayia, aduah sakik, tambah liak ceknyo. Ai, pacah liak. Pak, mamacah-macah kapalo. Ah, kecek junjuang awak. Sia tu Jibril, takah tu bana mamacah kapalo. Itu tu umaik engkau, maso di dunia, ndak amuah sumbayang. Jadi, ibu bapak, kok ndak sumbayang awak di muko bumi ko, mamacah kapalo bisuak. Yakinlah kito, mak. Indak sumbayang di muko bumi, mamacah kapalo bisuak. Yakinlah, wak. Picayolah, wak. Ndak picayo, wak, sikso narako doh. Tado te ndak, ah, matilah dulu. Yo, kok ndak picayo, eh. Ha, tu, ah. Kok ndak picayo, kamu picayo. Tu mangko baamal di muko bumi ko, nek, ko. Aku ado lo ndak picayo. Tapi siko kan picayo jo sadoalah. Yo nak, picayo je. Urang siko ko kaji ko jadi paham. Dion je kecek ungku ko sadoalah, yo kan nak? Yo, sadakah lah 20, hanyo 20 sadakah tu tu. Aduh. Ah, ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah, jadi manangih di kubua bisuak, mamacah kapalo di akhirat bisuak, ibu bapak, kalau ndak sumbayang. Buliah kito caliak rato mayik di dalam Al-Quran, di surah Sajadah, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna mu." Ya Tuhan, lah kami caliak urang kanai sikso di narako di kubua, lah kami danga urang kanai pakiak urang di kubua, di narako. Farji'na, baliakan kami, ya Allah, kami ka sumbayang lai di dunia tu, kami ka basadakah, ndak ka sampilik kariang lai doh. Ha, kecek Allah, nasi lah manjadi bubua. Den salai. Kok nasi lah jadi bubua, baa ka makan jo lai. Eh, di ayam. Jadi bubur ayam lai. Ah, tu ibu bapak. Jadi kok takah ko rasonyo bisuak, iyo ndak talok mamacah kapalo doh, iyo ndak amuah maningga sumbayang doh ko. Iyo ndak? Kok kurang yakin wak, sakiknyo cubo surang, cubo, kan jadi cubo. Ambiak martil, lapuak kapalo wak. Kok lai ndak baa, eh. Nah, lah sumbayang, lah, lah. Lapuak lagi pacah. Yo, kok ka mancubo, eh. Kan itu yang sobok di Nabi tu. Mamacah kapalo isuak kalau ndak sumbayang. Oh, ibu bapak, sakali maningga sumbayang, 80 tahun di dalam narako. Sikso di dalam narako tu adolah api api narako sagadang karekenyo, Pak, ditijakan di kaki, yang mangalagak ka angeknyo utak jo banak. Tu sakali maningga sumbayang, Pak. Kalau masalah sumbayang, ndak main-main doh. Yo takuik. Kironyo ado hikayat, Mak. Kito kan beda-beda. Dalam rumah tu kadang awak lai sumbayang, anak uda awak ndak sumbayang. Yo ndak? Anak ndak sumbayang. Kadang lai uda ndak, bini ndak, tapi yang istri indak sumbayang jarang, yo ndak? Laki tu nan ajo ndak sumbayang. Kadang laki ndak sumbayang, yo ayah ndak sumbayang tu. Kepala keluarga, Pak, kalau suami, Pak, anak ndak sumbayang jadi tanggung jawab, Pak, tu. Bini ndak sumbayang, awak kanai. Kironyo ayah ndak sumbayang, anak ko lai sumbayang. Anaknyo ko, Mak, dimasuaknyo ka pesantren. Ha, anak ni masuak ka pesantren, tarimo kaji di ungkunyo, sakali ningga sumbayang, 80 tahun di dalam, tapaham dek anak ko kaji ko. Kironyo ndak ado biaya lai, a kecek ka anaknyo. "Woi, Yuang, baranti lah ngaji lai. Batua takah tu, Pak, ndak ado pitih tu mambalanjo lai doh. Tolong amak mangaleh." Dek patuah ka ayah, iyolah. Ditolong amak mangaleh, pagi manjojo, siang manjojo. Yo tu, galeh tajua abih. Kironyo magarik ka pulang, Mak. Takana dinyo sumbayang asa ditingga ciek. Takana kaji, ako guno kaji, takana kaji, tibo rusuah, ati rusuah, ibo ati, ati ibo, balinang aia mato. Aia mato balinang, alah meleh-meleh salemo. Manangih tu. Manangih pulang anak tu. Yo ndak 80 tahun disikso. Ako ni tangih ko. Manangih pulang acik ayahnyo. Dek ang manangih. Indak ado. Tu baa ndak abih galeh. Lai. Digaduah di urang di jalan tadi ndak? Indak ado digaduah urang. Tu baa ndak diagiah urang pitih. Lai diagiah urang pitih. Tu dek ang manangih. Ha, berang ayah lai. Lah cok nak tanyo ye. Tu dek ang manangih. Iyo, sumbayang awak tingga ciek. Alah, ciek sumbayang tingga manangih lo. Ayah ndak sumbayang diketek, ndak ado nangih-nangih. Kali ndak ado ayah siko tu. Ado ayah siko. Takah tu mandidik dinyo. Baa ndak kancua keluarga. Pantas sajo yang mangatokan narako tu kayu bakarnyo manusia jo batu banyak. Manusia banyak kayu bakar narako. Dek ado yang indak sumbayang. Ko kaji, Mak. Tolong pacik tentang sumbayang. Lah. Tibo Nabi di Masjidil Aqsa. Lai talok jo lai ko? Oh, pisang lah tibo, ya. Lah sudah tibo apak dari Masjidil Aqsa, di azan Nabi. Nabi azan. Di Masjidil Aqsa, azan malaikat Jibril. Di Masjidil Aqsa tibo apak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oi, Mak. Aruah-aruah Nabi nan maningga tu tibo sadolah ka Masjidil Aqsa. Malaikat datang sadolah, Mak, mandanga azan malaikat Jibril. Bara kancak suaro nak. Sakali azan tibo sadolah jo urang-urang mati. Awak di surau azan, jankan urang mati nan tibo, urang iduik jo nan ndak tibo. Ilah bahaya. Mungkin dek suaronyo, anak. Nyo azan ko kadang mantap lo suaro tu, Pak. Nyo tibo lo tu. Yo tu, gagan suaro. Ditunjuakan pitunang suaro lai muah. Nyo kadang, Pak, mandanga suaro azan tu, amak-amak ko sadang mambuek samba, nyo mau ditinggaan samba tu, tu. Mandanga urang azan tu, yo, Mak. Nan sabana masuak tu kati azannyo. Ayo, mau ditinggaan nyo karajonyo katiko azan. Iyo, baco lo doa nek pitunang. Kamu apak mau tunjuakan? Ilahi akrimni bisauti wa naghmah, hatta anna man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbi wa in kana katsira qaul. Pun di baso Arab pulo, ye, si. Itu salah kalau baso Arab pun nak muah lah, ye. Cintai Arab tigo, cek Nabi. Nabi urang Arab, baso sarugo, baso Arab, Al-Quran, kitab wak turun baso Arab. Apa ni? Kakak tu, ko kadang tak dari mak jo doa baso Indonesia, kan? Oh, itu ni capek dapat pitunang Nabi Daud. Ai anak rajo pitunang, pitunang, pitunduak batu lagi ombak lagi tanang mananga huruf suaro aku. Suaro aku, suaro Nabi Daud. Aia ilia tanti-anti, angin lalu tasumbek mati, mananga huruf suaro aku. Buruang tabang tatagun-tagun. Suaro aku seperti suaro Nabi Daud. Daud Allah, Daud Muhammad, Daud Baginda Rasulullah. Malakek kulimah la ilaha. Ah, tu dia yang dapat. Capek lebih. Tahan Daud Allah, Daud Muhammad. Ya, dah. Cinta itulah baso Arab. Ya, Mak. Oi. Lah sumbayang, cingkek sarito, lah sumbayang lah Nabi. Lah sumbayang Nabi di Masjid Al-Aqsa, samo-samo para malaikat, samo-samo nabi-nabi tu, ah. Ah, kalua Nabi dari musajik lai, Mak, Masjid Al-Aqsa. Sudah tu tibo bidadari, disuguhi Nabi, dihidangan Nabi tigo aia. Aia tawa, aia putiah, aia tuak, aia susu. Diminum dek Nabi aia susu. Di siko di ndak ado aia susu, ambo contoh se lah ka aia putiah. Ah, minum je lah, Pak. Ah, contohnyo aia susu, kan. Walaupun susu ndak tibo, kan. Ah, walaupun aia putiah tibo, nan ceramah ambo takah tu je, ya. Ha, walaupun ndak tibo teh talua, ndak ka suruik ke suaro ambo lo. Takah tu je ambo di ceramah. Ah, ya. Anda baa, ya lah. Alah, contohnyo takah tu. Ah, diminumnyo, tapi ndak abih susu tu dek Nabi doh. Pas Nabi minum aia susu tu, ah, kecek Jibril, Pak, "Sadaqta ya Muhammad, batua engkau Muhammad, engkau minum aia susu." Yo tu, tapi sayang lah engkau abihan. Berarti saparuah umaik engkau yang ka masuak sarugo, yang engkau minum tu, salabiahnyo akan disapuah dulu di dalam narako. Untuang-untuang ndak tamasuak awak nan disapuah tu, nak. Amin. Jadi, Mamaik, untuang dek iko minum aia putiah. Kok aia putiah tu iko minum, Mamaik, amba juo agamo ka dumaik. Kok ka mandanga kaji samirek, urang danga lah. Ka sumbayang urang, sumbayang lah. Mado pangajian urang mangaji lah. Nan nyo santai, nyo amba ajo agamo nyo. Ah, tu kok iko minum aia putiah. Kok iko minum aia tuak ko, Mamaik, mabuak jo umaik sadolah. Sadang dak iko minum, lai mabuak je karajo e. Iyo, Mak. Cubolah caliak, ado nyo acok katigo organ tu, Pak. Hanyolah disiap, hanyo di bawah pentas tu. Ah, beko tangah malam memang mabuak leh. Yo kadang pulang-pulang, ado nampak ado malam-malam tu. Nan bujang tu lah teler-teler. Alam mabuak. Amat tu lah kateh. Ah, tiping. Ndak ado ge ganteng setiap lah, ya, Pak, urang tu kan. Ndak ganteng ge, Pak, lah. Ya, lo. Jalan taberek-berek, ngecek tagagok-gagok. Ah, ganteng lah namo tu. Ah, kabel takapik namo tu. Ah, nyato-nyato Allah mangecek, Pak, di dalam Al-Quran. Ya tu, di surah Al-Maidah ayat 90, ah. Diharamkan Tuhan mabuak jo judi, maisok jando, maisok ganjo makan pele sakti. Ganjo. La ilaha illallah. Walaupun makan karupuak lai tasimak jo gitu. Kadang tagalenjek saketek tu galak, tarangah jadi. Iyo, Pak, iyo, induak-induak tu. Bantuak-bantuak nan manyimak je lah. Tapi tarangah dio kaji tu. Masya Allah. Iyo, yo. Nyo maisok ganjo, makan pil ekstasi, manyuntikkan heroin ka dalam diri, haram hukumnyo samo sakali. Barbagai nikotin atau narkoba ka mangganggu pemudi atau pemuda, baiak di dalam atau di lua. Cubo pikiakan dek ibu jo ayah, dek acok mancari lah jarang di rumah, mancari materi iduik nan mewah, mamparatian anak jadi susah, iyo ndak? Pamparatian anak manjadi kurang, disangko anak di kuliah pagi jo patang, kiro ka diskotik pai bagoyang. Anak amanah dari awak, Pak. Amanah, kok ndak pandai awak manjago anak, amak diegangnyo isuak ka narako. Dituntuiknyo isuak. Kalau ndak baaja-aja anak. Atau jan sampai anak kito nan mudo-mudo awak, urang-urang anak-anak mudo yang maminum-minum minuman mabuak ka. Jan sampai, harus awak cegah tu, Pak. Yo nak, Pak, nak? Nan apak-apak ko nan ka manasihati nak. Iyo nak, Pak? Jan nan mabuak-mabuak yo nak, iyo. Oh iyo, jan nan mabuak-mabuak nak. Ndak elok. Iyo. Ndak ka baiak ge doa ang tu. Batua takato, Pak, apak pernah mancubo tu? Ndak ka baiak. Apak dulu ado, itu jo karajo apak tu. Iyo lah bangga lah. Ado, nasihati je lah elok-elok. Tabedo ka iko lah cek dah baduo. Itu lo karajo. Aku itulah mereka. Ha, nasihati je lah elok-elok. Agiahan kaburukannyo, ha, datangan manfaat ka indak. Jadi sabuik awak takah tu lo dulu. Jan, randah ibo ko jadinyo lah, takah tu caro. Nak mudo kini santiang-santiang yo, Bapak. Yo tu, santiang-santiang yo kok. Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Aleh. Lah diminumnyo yo susu dek Nabi, iyolah, Nabi pai ka ateh batu, Pak. Naiak Nabi ka ateh batu, ibu bapak. Yo ka Mi'raj ni ko. Yo, kito ka Mi'raj yo. Tagok-tagok duduak, manalalok jagoan, tingga ko. Kito ka langik lai. Awak ka langik lai ko, Mak. Walaupun sadang makan kurupuak ge ka langik nah. Ambo angkek ka langik sudah lah. Ya. Lah, lewat je lah, leh. Kito Mi'raj lai. Lewat je lah, leh. Tapi kecek Allah, wan Nabi ko bawa Mi'raj lewat jam 2, ba. Aduh, leh. Kito Mi'raj je lai. Lewat je lah, leh, Mak. Alah, Nabi di ateh batu, ibu bapak, ye, datang duo janjang dari sarugo, ciek ameh, ciek perak. Pas ka Nabi ka naiak tu, batu ko maikuik lo nyo. Ah, kecek Muhammad, "Woi, batu, yang ka Mi'raj ko urang, waang batu. Ndak buliah." "Ah, iyolah, Muhammad, ndak buliah ambo pai, ndak, nak. Nan ambo ndak ka turunnyo ka awak, nak." Sampai kini, Mak, di Palestina tu bukti sejarah Isra Mi'raj Nabi nan batu tadi masih talatak di awang-awang. Sampai kini. Ah, tu bukti bana sejarah Isra Mi'raj. Ado kiro-kiro sajangka kurang labiah tu. Ha, di awang-awang jo batu apuang, takah batu apuang putiah. Banyak pitih awak buliah caliak lagi sinan tu. Ha, tu. Iyolah, di basipijak Nabi di perak, basigaruik Nabi di ameh, tobang mambubuang ka udaro. Nom telo. Lah, ibu bapak, kini kito ngaji Mi'raj caro awak, eh. Ha, diaja awak Mi'raj. Di ma awak Mi'raj? Dalam sumbayang. Di sumbayang tu, Pak, ado ampek makam dalam sumbayang. Salah satunyo adalah makam Mi'raj. Tampek kito naiak kapado Allah. Tampeknyo itu di takbiratul ihram. Itu makam Mi'raj tu. Iyo tu. Tu Nabi katiko Mi'raj ado janjang ko, duo janjang, ameh ciek perak ciek, dalam sumbayang ma duo janjang. Ma ameh jo perak yang ku ado. Manyo yaitu si Allahu samo si Akbar. Tu ameh jo perak. Ma amehnyo si Allahu. Ma peraknyo si Akbar. Baa caro mampagayuiknyo ko? Baa caro mampatijaannyo ko? Ayat yang ado di si Akbar, ayat Allah. Sama yang ado di si Akbar, sama Allah. Basar yang ado di si Akbar, basar Allah. Kalam yang ado di si Akbar, kalam Allah. Tujuah sipaik Tuhan di awak, baliakan ka Allah sandirinyo. Badiri Allah sandirinyo. Laisa kamitslihi syai'un. Kok takah tu ndak taraso awak itu doh. Kok bisa awak samparono mamulangan. Jan rason tubuah awak lai. Jan rason awak nan sumbayang lai. Ha, tu. Tapi jan baraso lah awak Tuhan. Oh, ko lah Tuhan lah sumbayang lah. Takapik kabel caro mamaham kaji tu. Sia tu, ndak awak nan Tuhan. Ah, jadi, pekerjaan Tuhan, karajo Allah jo lai. Allah nan mambuek awak sampai kapadonyo tu. Iyo, Ibu Bapak? Yo, Pak, takah tu. Ah, bacari tu tampek basigayuik, bamakrifat tu, Mak. Tu mangko katiko takbiratul ihram dalam kaji fikih buliah panjang. Buliah dipanjangan babarapo alif. Baa tu takah tu? Karano di antaro awak ko, makrifat awak beda-beda dijadikan Allah. Ado di antaro awak nan kancang makrifat ka Tuhan. Ado antaro awak nan lambek makrifat. Ado nan capek. Tu mangko katiko takabia tu, Mak, buliah tu. Allahu Akbar. Iyo nak? Ado urang nan panjang takah tu. Nyo mancari tampek bapijak tu, Mak. Mansampurnoan, mambaliakan tampek bapijak. Ado urang nan sadang elok je. Allahu Akbar. Ah, capek dinyo. Iyo tak? Ado urang Allah nan kancang bana. Allahu Akbar, Allahu Akbar lo. Capek je Allahu Akbar, ni gati dia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku lah tantu limo urang Allahu Akbar, ni Allahu Akbar je. Capek tu bana je. Ado yang nak muah basobok je. Oh. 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 Payah je basobok je, ado urang nampak takah. Yo payah nyo, pencong-pencong pipi anu cari. Ado-ado nyo mancari tampek bapijak lah tu, Pak. Mancari tampek basigayuik nyo tu. Ah, tu tu, ampia makam dalam sumbayang tu, salah satunyo di tampek takabia tu. Allahu Akbar. Antaro Allah jo Akbar, sampai niaik di dalam ati, ah, sumbayang nan karajoan tu. Atau sumbayang luhua. Di sinan jatuah niaik tu. Tu. Jadi, takah tu caronyo, kok iyo kito ka Mi'raj, mampagayuik ni di sinan tu. Iyo, Mak. Lah, naiak lai. Langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi, Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibril kapado Nabi. Dari langik partamo sampai langik katujuah, sobok jo nabi-nabi. Di Sidratil Muntaha tampek barantinyo, Pak. Yo? Ha, langik partamo tu sobok tu Nabi Adam. Sobok di Nabi Adam, nampak di Nabi Adam. Seorang urang tuo, yo, Nabi Adam ko nampak di Nabi. Nyo galak-galak, caliak ka suok galak. Caliak ka kida, manangih. Caliak ka suok galak. Galak. Ha, caliak ka kida manangih. Ha, caliak lai ka suok liak. Iyo. Ah, kecek Nabi Muhammad, "Wahai Jibril, sia tu urang nan galak-galak manangih tu, tu?" "Wahai Muhammad, itu tu niniak moyang kito tu mah." "Sia tu?" "Adam." Niniak moyang manusia tu, sia tu? Nabi Adam. Tu batua galak-galak manangih, mancaliak ka suok manangih, mancaliak ka kida galak. Nyo mancaliak ka suok tu, nyo ado yang nampak dinyo. Ah, tu, nampak dinyo umaik. Nampak dinyo umaik masuak sarugo. Galaknyo. Nampak dinyo urang Patagak ko sadang mangaji Isra Mi'raj. Galak Nabi Adam. Yo. Pi kok caliak ka kida, nangih yo. Nampaknyo umaik masuak narako. Nangih. Ibo atinyo nampak dinyo umaik sadang bajudi-judi je. Ibo ati. Atok. Alah, langik partamo, kaduo, sobok lo sampai langik katujuah. Sobok nabi-nabi. Ah, keceknyo tadi, "Ambo mairiangkan sainggo iko, engkau ka ateh saorang sajo, andak tamui Tuhan yang kayo, apo parintah tarimo." Ah, parintah ditarimo Nabi? Bara wakatu? Ah, 50 wakatu. Sumbayang 50 wakatu dapek daripado Allah dan gelar Habibullah. Dek umpamo Nabi tu dapek unjuik gadang di diah Tuhan. Hanyo langsuang pulang lai. Jadi lah, ambo kawa lo, ambo sampai ka umaik, ha, sumbayang 50 wakatu, ha. Sanang ati urang patagak ko 50 wakatu sahari samalam. Yo lah. Akhirnyo pas Nabi kito di langik kaanam ka turun, soboknyo Nabi Musa, kakak e. Ah, tu Mamaik, gadang no unjuak nampak dek den. Ah, ko ka Musa, ah, sumbayang 50 wakatu untuak umaik sahari samalam. Ah, cek Musa, Mak. Oi Mamaik, 50 wakatu tu sahari samalam dak ka talok gai di umaik tu doh. Mintak kurang, yo nah. Ah, dimintak kurang dek Nabi. Dikurang dek Allah, ya Allah. Kuranglah, ya Allah. Umaik ambo lamah-lamah. Nyo ketek-ketek, pamaleh. Nyo ketek-ketek, lamah-lamah. Yo tu, mintaklah kurang, dikurang dek Allah limo. Kurang limo. Ah, yo, Nabi tu Mamaik turun lo liak. Tibo di langik kaanam, diambiak dek Musa liak. Bara Mamaik? Ah, lah kurang ka Musa, bara kurang limo. Tingga bara lai? Tingga ampek limo. Tu Mamaik samo jo bakaja jo balari nyo tu. Samo jo tu. Ndak jo ka talok di umaik tu doh. Mintak kurang. Sadang umaik ambo so sawakatu yo, sahari samalam. Gadang-gadang umaik ambo tu, umaik Nabi Musa. Ndak jo talok di Mamaik. Umaik ketek-ketek. Mintak kurang. Mintak lo kurang dek Nabi. Sampai Nabi kito pulang baliak, sambilan ka, ah, tingga bara? Tingga limo. Tibo di langik kaanam diambiak dek Nabi Musa liak. Ba Mamaik, lah kurang. Allah ka Musa, bara tingga? Tingga limo ni. Nabi ibo na atinyo limo ko sumbayang ko. Ibo na ati Nabi, pi di awak lai sanang. Tingga lo lai tu. Limo tingga lai ka Musa. Kecek Nabi kito. Oi Muhammad, limo tu ndak jo ka talok di umaik waang tu doh. Tu baa ka Musa, mintak jo lah duo kali satahun. Baa tu, ah, sumbayang tu, rayo gadang, cek. Ijek nan katuju di awak bana. Mujua Nabi nak baliak ka ateh leh. Namuah Nabi leh tau. Namuah. Ah, kecek Nabi, lah malu ambo ka Musa. Dak talok dek ambo leh tau. Malu ambo mintak kurang leh. Sabanyak ko nikmaik ka awak. Malu leh. Jadi baa ko bawa jo, iyo ka Musa. Jadi ko namuah umaik sumbayang baa. Ado jo umaik ambo namuah limo wakatu ko sahari samalam ka Musa, abanti je di umaik lai. Takah tu kareh Nabi, Mak. Kalau tentang sumbayang ko, takah tu kareh junjuangan awak. Iyolah, pulang Nabi, Mak. Kadang awak limo wakatu ko juo tingga, kan? Yo nah. Urang ka manyapik mapulai sumbayang, yo nan tingga. Iyo, baa ka indak ringku je. Urang ka nyapik mapulai sudah luhua, pai lansuang. Ah, jam 11 kami lah bapadang tu. Ah, yo tu, kok azan, ah, ka babuduak-buduak, ah, bapadak ko. Yo ado lai 300.000, ah. Kok nyo tahu sikso, mungkin dak talok gini nyo maningga. 300.000 yo lah, tingga sumbayang luhua tu. Beko pulang manyapik mapulai, lah sore, lah sanjo, alah tingga lo sumbayang asa tu. Yo ndak? Ah, tingga sumbayang asa. Tingga sumbayang duo gara-gara mantan urang manyapik mapulai. Anak daro tu kok tingga na sumbayang, lain dak baa na doh, Mak. Dapek mapulai nan gagah dinyo. Awak tingga sumbayang, lai dapek mapulai baru. Indak. Akan iyo beda. Ah, tu lah. Ah, gara-gara manyapik mantan mapulai, ah, sumbayang na tingga. Ah, yo limo wakatu samalam jan tingga-tingga, Mak. Patahanan tu, Pak. Yo, patahanan. Ndak bisa dibayia-bayiaan tu doh, Mak. Eh, Ngku, aden nah sahari kini ko, Ngku, mungkin tigo wakatu se sumbayangnyo. Yang duo wakatu, ah, diupahan ko Ngku. Yo tu. Deh, nan limo wakatu Ngku, ambo dek ka Jawa, maleh sumbayang asonyo, ah, diupahan ko Ngku yang limo wakatu ko. Ko pitih gak 5 juta maupahan sumbayang limo wakatu ko. Ndak ado di agamo takah tu. Wajib awak pikua surang-surang. Seandainyo ciek wakatu sajuta buliah di agamo, sanang nah awak ungku ko marah ko nah, amuah nah kami nyo. Ha. Kami tintiang sumbayang tu mah. Bia awak tangguang sumbayang surang-surang ko. Tapi dek ndak ado doh, Mak, di agamo takah tu doh. Atau mangkonyo limo wakatu tu wajib tiok awak surang-surang ko. Ndak talok tagak. Wak ndak talok duduak. Lalok ndak talok, lalok babariang. Ndak talok babariang bisa isaraik mato jo lah. Lai iduik jo, wak. Alah bapiciang mato. Alah mati bayang. Bayang alai. Iya, Bapak. Ah, sudah ditarimo parintah sumayang, Nabi Muhammad sagiro pulang. Tibo di Makkah, ari lah siang, nagari Makkah tarang manarang. Ah, salasai Mi'raj. Lah, ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dalam carito tadi, buliah ambiaklah di kito hikmahnyo. Baa pamulangan ka diri, ye, dima kaji yang baisi tu, ye, kok banyak na galak, jan galak, jan ambiak. Ambiak kajinyo, kan tagah tu, Pak. Nyo kadang kok kaji tu diagiah, nyo kadang lalok je. Atu gunonyo tu kadang ado galak nampak dek awak. Ya tu, Mak. Atu, kok ado isinyo ambiak. Aja ni tu lah beko. Sia Isra Mi'raj di surau tadi piak unde ungku dari Pitalah di kau. Baa lai mantap, dia santiang di kau. Baa santiangnyo, hebat di kau. Baa hebatnyo piak di padiah di kau. Yo apo kaji disampainyo tadi? Indak tantu lah di dia. Aku iko ko pulang ko. Aku bayar ko. Sakurangnyo salawat, ye. Salawat tadi jan lupo. Sumbayang limo wakatu sahari sama. Ibu bapak yang dirahmati Allah, mungkin itu yang dapek ambo sampaikan. Talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang. Ambo minta maaf kapado ibu bapak. Yo, atai-atai si bungo atai lah kambang bungo sitawa, walaupun tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek gadiangnyo. Manusia acok tadorong dek hebat, rancak, kayo, pandai, sarato santiangnyo. Tabalun tajadi nan bakian, lai bamaafan ambo, ibu bapak. Tutuik perbuatan kito dengan kulimah. Siapo yang mati dalam kulimah, salamaik tubuah pulang ka tanah, salamaik nyawo baliak ka Allah, diakui Nabi masuak surga jannah. La ilaha illallah, kulimah tauhid ka payuang panji. Siapo nan sayang ka kulimah Allah, salamaik nyawonyo ka tu mati. La ilaha illallah, kulimah tauhid pangulu zikir. Siapo nan banci ka kulimah Allah, patah lidahnyo ka tu mati.